a chroeso i haglediad Rhif 101. Here is the schooling. Yeah. A dan, da ni yma i gael gwared o pob peth da chi ddim yn hoffi megis y 90s random TV show na. So, taflwch cynhesu byd eang, taflwch Jeff Bezos fewn na, taflwch jet skis Abersoch fewn yna. Chi'n barod efo'r haglediad haf, hefo Bryn! Hei! A Iestyn! Chin chin. Croeso pawb. Wir yn gobeithio bod yr benod ma'n ffindio chi yn loungio ar ddiwedd eich gwyliau. Ys da chi gallu cael unrhyw amser off, neu ys da chi'n frontline worker, really sorry. Please cariwch mlaen i wneud beth da chi'n neud, da chi'n amazing. Yndw, fi Sioned sy'n fynd efo Bryn Salisbury a Iestyn Lloyd i unrhyw un sydd yn newydd yn gwrando. To be fair, does nam lot yn chi, so mae'n ffain. Ys da chi ddim yn newydd, ys chi'n bod yn gwrando erioed, ni'n caru chi. Diolch. Heddiw ma, da ni'n mynd i fod yn siarad amdan llwyth o bethau. Mae gennym ni notes packed. Dim ond Iestyn sydd wedi bod yn casglu news achos mae pawb arall wedi bod just yn chill o mas. Sgwyn byd arall nes di. Mae gen i llwyth o newyddion diogelwch plant ar eich iPhones chi. Mae Iestyn wedi bod, dwi'n troi fe'n i basically rhyw fath o super nanny ond efo phones bobl. NHS Covid Pass. Apple Software Chief explains misunderstood iPhone child protection, cos chi'n goffa hairio Iestyn fewn i neud o'i chi. Game Gone Home, pa mae hon ydy'r game bwysica o'r degawd diwetha. Os da ni'n cyrraedd y stories ma, fydd hi'n wyrth. Ond yr un dwi eisiau edrych mwy amdan, ydy'r Tesla bot. Fucking terrifying. Hyn i gyd, ffilm di ddim y mis. Wrth gwrs, yr incomparable Suicide Squad. Nid The Suicide Squad, ond Suicide Squad. Yndan, da ni wedi bod yn gwachod hwn fel bod chi ddim yn goffod. Bryn a Iest, noswaith dda. Noswaith dda, Sioned. Dwi'n meddwl bod yn gadael chi fewn yna. Oedd hwnna probably un o'r rambly intros mwyaf rambly dwi wedi neud hyd yn hyn. Ni licio fo, it was good. I like it. Egni da mynd i fewn iddo fo. Egni da, mae o fel holiday energy. Dwi wedi bod... Big holiday energy. Officially rwan, dwi ddim wedi logio fewn i Twitter fi, sef i rhoi hoffiant ac i rhannu pethau haglediad ers y 10 o Orffennaf. So, erbyn hyn, mae hi'n ddiwedd mis Awst, a dwi'n teimlo'n great. Ond, dwi wedi endio fyny yn replaceio fo hefo Reddit problem. So, nawn ni trafod hynna. Ond wrth gwrs, i wrandawyr newydd a hyn, mae'r haglediad wastad yn cicio off hefo yr agenda. Da ni wedi bod yn dilyn siwrne di-alcohol Bryn dros yr couple o penodau diwethaf. Mae wedi cyrraedd pen llan siwrne di-alcohol Bryn. Alli di ddisgrifio beth gen ti o dy flaen, Bryn? Wel, mae gen i gwpan really del Pantone melyn. Ond pa disgrifiad melyn fel byd enw fo? Yellow number 12. Okay, let's just yn gwybod hwnna. Mae'n edrych fel... Yellow number 12. Yeah. Hangover PP ond yn y ffordd neisio posib. Yn y ffordd neisio posib. Yeah. Are you hydrated, Yellow? Sioned, os mae dy PP di dod allan lliw yna, ti really am dil doctor yn syth bin, oce. So dwi'n mor sorry, Doc, mae wedi cyrraedd fel Pantone Yellow 12. Mae'n hitio bwtswm ar y wal, mae'n claxons yn mynd off. We've got a Pantone 12, we've got a Pantone 12. Na, dyn yno fo, di toch di o... tepot gyda i ydy panad o te chamomile. So dwi'n zenio allan chydig bach yn yma. Mae hyn yn lyflu achos dyn ni wedi cael episodes i'r heina, chi'n gwrando nôl dros y back catalogue, dros y miloedd o oriau o hashtag y cynnwys dyn ni wedi creu i chi am ddim. Kofi ys y paned. Mae Bryn Blin wedi cael ei banisio. We got no Bryn Blin dyddi yma. Programming notes bach o public safety information. Os da chi digwydd bod fatha fi ar SSRIs, peidiwch a cael grapefruit juice. Okay, mae hwn yn massive
Pierce. Oh, yeah. So hwn yn huge public safety announcement. Follow-up. Yeah. Mis diwetha, Yeah. nes i ddarganfod grapefruit. This is a great bit. Oh my god, siarad wedi cael grapefruit o blaen. A then ni siarad gymaint am grapefruit. Dyna wedyn, Bryn fel, dwi wedi ffindio Tropicana orange grapefruit. Mae o'n lovely. Cyw, pythefnos later. Nath hwn ar gyfer yr haglediad oedd o, nath Siona'n suggestio hwn fel diod i fi gael. Oh, yeah! Nes i neud o ar gyfer y sioe, oedd o'n lovely, gret. Chydig o ddyddiau wedyn, dwi'n teimlo bach yn weird a dwi ddim yn dallt pam. Mae fi'n cofio wedyn, mae fi'n dweud, hang on, yna rhywbeth ar y bocs yn mynd i gyddiaeth dwi ar yn dweud, don't have grapefruits. Mae fi'n edrych o fyny am y troi allan, mae yna rhywbeth mewn grapefruit sydd yn mesio fyny absorption a SSRIs. Dio ddim yn ffynnu. Chemistry fi dros y lleig. So ti di gweld fel yn y text thread, mae just yn fi mynd, oh shit, Yeah. oh god, Yeah. oh Bryn, wyt ti'n okay? Fel, Yeah. yeah, dwi'n ffain rwan. Yeah. So look board, caught it early enough. Okay. Oedd yna o setlo yn iawn, so nothing to worry about. Ond Sticiwch chi chamomile PSA, grapefruit juice SSRIs do not mix. Do not mix. So, wyt ti isio bigio fyny pa fath o chamomile? Os na fel vintage, di chamomile yn dod mewn grades gwahanol? O Whittards, mae'r un yma di dwad o. Number 80, Golden Chamomile. Don't check it ti allan. Oh All my of god. Gold coloured chamomile 80. Mae hwnna'n mynd i fod yn well off the charts ni. Mae'r nurses yn strapio ti'r stretcher yn syth mynd, ti di gweld hwn? Yeah. Yes, beth sydd ar agenda yng Ngharnarfon? Heddiw, brought to you by Bontadeli. Nes i just grabio botal Malbec, oedd ddim pris arno fo, so nes i just dweud, dos am pris ar yma, mae rai fod yn really drud, so nes i just cardyn arno fo. Os dwi'n gweld y notification gyn Monzo, Ddim actually. Never Jomax yn happened. costio bit. Yeah. So, Verne di enw'r gwyn yn dod o Mendoza, Argentina. It's a Malbec o 2017, a mae'n deud ar y top, live by faith, not by reason. Wow. Ydy o fel y ffilms na sydd fel Secret Christian films? Yeah. Di hwn yn fel Queen, gwaed Iesu Grist kind of thing? Well, Probably faint o costio ddo. Y ffydd ydi fod oedd o'n rhad ac fod fydd nam hangover, ond y rhesymeg fydd, y gwirionedd fydd na fydd. A fod y banc yn mynd i... Hangover ti ydi y Monzo notification fel, you've gone over. Fatha'r ffilms na sydd yn secretly trio cyfyrtio chdi i fod yn Scientologist. Ond mae o'n ffein iawn. Wel, dwi'n falch. Unwaith mae eto. So, oedd Bryn wedi cael mild poisoning yn y penod diwetha. Oedd Yes wedi cael full poisoning yn y penod diwetha. Mae Yes yn y dal Nath nhw ddeitha fi, i fynd efo'r gwyn yna, ti eisiau hwn, y Pecorino Toscano, y caws calad ma, so fydd hwnna'n dod allan yn y Suicide Squad. Dwi'n lyfio hwn. Ti'n gallu ryslo fo at y microphone eto? Fel bod ni'n gallu clywed o? Audio medium, yes. Come on. Listen to the cheese. Hear the cheese. So mae o mewn... Mae'n edrych fel gingham coch a gwyn hefyd. Mae di lapio Wax fel... paper gingham. Na ti. Ydy yna algylchadwy. Cli di wsio fo rownd sandwiches ti. Just reid y bwyd rhwng dau law a honna ydi. Fel a dwi'n... Burger yn mwlsyn. Fel a dwi'n bita sandwiches, ydy handwiches, na, cael gwarad o'r fucking bara na. Just gwarad o'r fucking bara. Just put it on my hand. Yes-din style, yeah. Paleo keto, Yes. What you got there? A handwich. I'm just spreading mayo on it. So, ymddiheiriadau am methu siarad. Dwi'n teimlo fatha handwich eich ydy'r teitl y sioe. Beth ni angen ddo wedi merch. Mae t-shirts a handwich. Oh, yeah. Just dau law fel efo ingredients yn y canol. Please, unrhyw un sy'n eisiau merch, message'ch ni. Nawn ni just, geith Bryn sgwennu fo'n calligraphy fo ar just plain white t-shirts, just sgwennu handwich, mae'n sgwennu really nice.
A felly... Beth sgyn ti, Sioned? £10 for a sandwich. Dim digon to Hey, mi. hang on, ti di neud o swnio really fatha dodgy wan, fatha, mae o yeah. fatha, sort of thing, ti'n mynd i Amsterdam, ti'n mynd i Red Light District, a ti'n deud, how much, €10 for a sandwich. So beth pwy fysa'n pervertio fo i fod yn rhywbeth mildly skanky? Oh yes, yeah, great, so yeah, checks out. So, dwi, unwaith eto, di ddim yn fel rhywbeth cool o Bontadeli, cos the Grangetown don't do delis, maen nhw just yn sort of wneud fel vegan shops sydd yn agor a wedyn yn cael awr mewn 6 mis. This is kind of lle. So, obviously, dwi di bod nôl yn y wlad byr. Dwi di bod nôl yn mwynddwer Mae mor pyr, mae Sioned yn hofio sydd i siarad. O'n i just yn cofio y tips llechi na ac yn i fel ffwo. So mae hwn wedi dod yn fresh o'r Corus Craft Centre. That's right, guys. Potel spectacularly syth o'r distyllfa gin pollination Corus. Nes i gerdded fewn yna a hynna loads oedd Pete neu dwi'n cofio Dan, un o'r guys just yn rhoi fel chat i lot o holiday makers oedd yna. Nes i just cerdded fewn, cerdded i back o shop, no pollination gin yn mynd i talu amdano. Then it's fel, can I help you? Oh, no, you know what you want. And I fel, yes, returning customer, have one of these and 2 Franklin tonics, diolch yn fawr. So, a fel o ti'n cerdd allan o'r tours yn mynd, mae'r locals yn hitio'r gin yn galad. Da ni'n misio bod efo yma. Yr usual fatha mewn peth llefrith tu allan i drws, ia. Dyna ti'n gael bo bora. O ia'n Corus. Gin a tonics. Ie. A hefyd award-winning pollination gin. Ie. So, o'n i di cael y Dyfi original, anreg hyfryd gan Aled, ond oedd o'n beautiful, a nes i joio fo, nes i yfed o, ond oedd o ddim yn hitio'r spot mae pollination yn gin yn hitio fel petai. Ond mae hi'n mynd i ddweud, dwi'n cedi, os ydy Pandemic 3 The Pandemica yn dod, dwi genuinely mynd i brynu Navigation gin. Hwna dyr ein hanner campynt. Mi nath y ddynes, o'n i di discombobulateio ddynes mae gymaint, bod fi di do fewn a di deud diolch yn fawr wrth hi. A di fel, ti yn Corus, come on, love. Don't act surprised if someone says diolch. Ond, oedd hi di chargio Navigation gin prices i fi am pollination gin fi. Mae Navigation gin yn 49 pence. Ac yn i fel, no, I know my... Ai local, ie. Ie. Sy'n cael 10% off? Be di'r prisiau pobl lleol? Chargio'r tourist, gawtio'r fucking tourist. Ddim hyd yn oed yn jocian. Beth sy'n talu cash? Beth sy'n talu cash? Rhaid talu mewn plentyn. Dyma hi. Mae nhw'n casglu blodau'r Banadl o top llyn a top ffordd ni. So, dwi'n cedi dylen ni o lia gael 5% off. Not being funny like. O wedyn, nes i popio drws nesa i'r siop dwi'n yn gwybod beth i enw fo. Mae rhywbeth really funny fel sheep and skin neu rhywbeth. Oedd ddim yn hwnna. Dwi'n swnio funny, mae'n swnio mwy disturbing. Mae'n ymyl a handwich shop. Handwiches aros. Hei, da ni'n dechrau cant nesa yn union fel da ni'n dechrau cant gynta. So the Estyn, right, dwi'n mynd i ddeud hwn, dwi ddim di heid hwn oedd teulu fi, right? Nes i talu 85 pint am pwffei wedi gwneud allan o ddafad. Physically, mae'n edrych fel bod ti jyst wedi stwffio dafad efo fel stuffing fo'i hun. A mae'r peth mwyaf cyfforddus dwi'n rhoi, wedi rhoi yn rhaid anna fo. Mae'r peth mwyaf decadent, stupid, dosbarth canol. Ond mod i'n neud allan o ddefed. So ni fel... Faint ydi un dafad dydi am Corus? Wel, da chi eisiau gwybod... Reit? Achos... Yn y mart. Hang on. Da ni'n mynd rwan i Sioned Mills am y market report o... Ma nhw yn... Gyfi gael hyn yn reit wan. Just 70. Mi geidi. 70. A mynd really trwm. Really? Peth ydy, os ydych chi'n meddwl dan falle hanner cant. Bear with me. Probably hanner cant. O, dwi'n mynd i gael row wan. Os ydych chi'n meddwl, fos ydych chi'n gallu cael dafod go iawn, roed y draed anna fo, a wedyn, yn ystod y dydd, just gyrru allan i'r argefn, i bita'r gwair, a just cadw'r gwair i lawr.
2 for 1. Dwi hefyd wedi subscribio i Ethical Consumer sydd gyd amdan. You do realise that Amazon are like the most least... yes. Maen nhw hefyd yn deud, sheep are the worst offenders of CO2. Sheep are basically killing the planet. So gyn ni fel, fuck. Turns out, Defed, Bryn, yn ôl Ethical Consumer magazine, wool is not an ethical product. Ac yn ni fel, ond oedd y dafod ydi marw. Anyway, fuck. Diolch byd i wneud efo'r awyrennau na, Bryn. Awkward. So yndw, dwi'n hollol ymwybodol ramifications parhau i ffarmio defed. Ond TBH, mae ffarmio defed ar ochr mynydd yn Gymru wahanol iawn i cael intensive, massive dairy farm. So, Anyway, ethics, da ni'n neud, be allwn ni. Anyway, so, y tonic dwi'n cael ydi Franklin & Sons. Hwn ydy'r tonic maen nhw'n gwerthu yn, a mae hwn wedi dod o y lle gin Corus. So hwn ydy'r tonic maen nhw'n gwerthu yn lle gin Corus, yn yr bragdy, nag ie, distylfa. Recommended tonic. Recommended. Mae gen I hefyd sprig o rosemary o'r ar. Yes. Hold on. Fuck, fein. Hyfryd. Dwi wedi bod yn gwysied trwy'r nos am hwnna. Dwi'n solo parenting ar hyn o bryd. Parch enfawr i chi solo parents allan fanna. Allai totally deall bo chi yn shattered, cos mae hwn yn lyflu. So anyway, boys, cyrwch chi ymlaen efo'r show. Dwi'n just mynd i gael hwn a nap. Sneil, ca pwff fyd? O be? Na, na, Bryn. Na. Mae flaen y TV, o sofa. Sgynna i nynlla reid fy'n rhaid. Mae hwnna'n unethical. Yes, dyn. Mae'n totally unethical. Mae ffrind i'n mynd. O'n i'n serious. Dyna dwi eisiau flaen y TV. I reid yn rhaid arno fo. A fod dyr funud dwi'n symud y cadar fy'n eicha rownd. It's a buffet. Buffet. Cymraeg puff, dio. Dwi'n ymddeheiro ar ran Iestyn am iwsio outdated, offensive slurs am buffets. Dwi'n meddwl y Celfi yn meindio beth ti'n cael nhw. Well, yes, na i roed link i ti. Ac i holl wrandawyr. God, allai ddim hyd yn oed. Fydd ar y show notes. Dwi'n cofio beth i enw'r lle blan yma. I digio ni allan o'r twll yma. Ti'n gweld, nes i checio allan o'r sioe am hanner eiliad. Nes i fynd, okay boys, carry on. A wedyn, not being funny like. Mae pobl wedi dallt wan ac di'r un sy'n gadw hwn y sioe yma on the rails. Dyna genuinely, dwi'n cofio reit. Na pam, dwi beth yn gwrando nôl, allai ddim gwrando nôl ar episodes cynnar ni. Ond fi'n cofio, ar ôl tra blwyddyn, fi'n ffigro allan, shit, fe rhaid ni fi sort of trio arwain hwn fel actual show go iawn. Potentially. A wedyn, nes i just neud hwnna. A wedyn, nath hwnna culminatio fo fi'n cael panic attack yn trio neud pob intro, chos bo fi fel, diolch mae'n mynd i fod funny. A fi'n fel, diolch beth yn funny. What's changed? Why change the habit of a lifetime? Mae'r rhaglen ma just yn shit handwich na trola dwi'n mwysio gair na. Sorry, pawb. Anyway, news. Beep. Okay, guys, grandwch. Da ni yma i roi hot news i pobl. Hot news action. Yr hot news ydi, be ffwc di'r Tesla bot, yes? Achos, i pawb, obviously, sydd wedi gwatcha The Mitchells versus The Machines, right? Yeah. This is not good. Oedden ni'n meddwl, mae Amazon oedd yn mynd i fod The Mitchells versus The Machines thing. Hefo echo absolutely terrifying nose yn deitha ti. Ond ar y funud, mae weld fatha fod Tesla di neidio o mlaen Amazon a wedi penderfynu, fydra ni'n neud robots. Ond be ddigwyddodd ar y llwyfan, wrth gwrs, oedd nath na robots ddod allan yn cerdded, tywod, un o edrych fatha allan o iRobot efo Willy, Big Willy. Ond nath o ddechrau dawnsio mewn ffordd mwy human, wedyn, nas pawb yn sylwi, person mewn siwt, dio. A mae o'n real peth Tesla i gyhoeddi rhywbeth a dweud, fydd hwn allan flwyddyn nesa.
a wedyn 3 blwyddyn lawr y lein. Ie, oedd e dal yn cweith allan eto. So, a mae conference yna nhw... 3 worker wedi marw yn ffatri ni achos bod ni ddim yn gadael nhw fynd i gael breaks nag yn rhoi unrhyw diogelwch iddyn nhw na unrhyw rights na byd greu. Dyna pan maen nhw eisiau robots, de. Yay, capitalism. No toilet break. Be ni lyfio oedd Will Smith yn postio i Instagram o. Oedd ar llun o'r Tesla bot, a wedyn yr ail llun o still o iRobot o Will Smith yn mynd fatha, what the fuck is this? Ie, be oedd mwy ffynnu oedd comment fel Jaden Smith mynd, oh my god, dad, stop. Ie. So, mae hyn yn ffain. Nath nhw'n sôn be yn union oedd pwrpas creu y robot yma. Oedd Elon Musk i weld fel fod o'n sgimio dros pethau a ddim yn eitha siŵr o be oedd o'n neud. Oedd o jyst eisiau announcio rhywbeth cool i cael headlines. Dyna oedd o'n edrych fel. A weirdly enough, dyna oedd pwrpas y robot oedd i creu headlines. Am fod oedd o yna i siarad am i artificial intelligence development, dyna oedd y conference oedd o'n siarad yn a faint o advances maen nhw wedi gwneud dros y blwyddyn dwytha, ond oedd eisiau dod allan efo bang a wedyn oedd o'n stytro a mymblo lot ac oedd o'n neud pethau, oedd weld fatha oedd o'n neud pethau fyny ar y spot, oedd o'n deud peidiwch y poeni, fydwch chi redeg i ffwrdd wrth hein os da chi ofyn nhw am fod mae'n mond yn mynd i fyny at 5 milltir yr awr, so os da chi'n gallu mynd mwy na 5 milltir yr awr, da chi'n iawn. So mae'r holl bobl mewn caderio olwyn sydd ddim yn gallu symud mor ffast â hynna. Well, it's the survival of the fittest, John Ed. Oh, shit. Well, oh, God, yes. Hwna oedd y hen joke o pam ti mynd ar goll yn y goedwig. Ti'n angen gallu redag yn gyflymach na'r arth. Ti'n just gorau redag yn gyflymach na'r person ti efo. Yes. #Toryism. Diolch, Bryn. It's the Margaret Thatcher theory of social evolution. Am I wrong, though? So gawn ni weld. Mae o'n deud fod yn mynd i ddod allan mewn blwyddyn. Ond y peth ydi, fatha, da ni wedi bod yn dilyn Boston Dynamics dyn nhw, yn creu Freaky Dog and Ice Hockey fucking robot. A maen nhw wedi bod wrthi am 10 blwyddyn plus a dyn nhw dal wedi gweith cracio fo. So, ta fo? Freaky, ddo. Ti'n mynd i feddwl? Da ni angen nhw? Ti angen nhw? Dyna'r thing. Yn y frwydr sydd ohoni fydd yn dod ar gyfer achos bod na ddim materials ar ôl a dim nunlle i neb fyw a dim bwyd ar ôl, probably y bobl hefo Boston Dynamics dogs fydd actually yn survivio. Sorry, hei, tywyll, na, dim ar y show yma. No. Yes, te da ni drwy Super Nanny iPhone edition. O ie, hwn di'r un sydd wedi creu mwy o stwr dros y mis dwytha, ydy fod Apple wedi cyhoeddi fod gynnyn nhw 3 peth newydd yn dod allan efo iOS 15 mis Medi, mis Hydref, sydd wedi wneud efo camdrin plant, ac yr un cyntaf oedd efo Siri, os di rwy'n yn mynd, hey, lady in the box, lle fydra i gael porno plant, ac wedyn mae Siri yn atab yn ôl dweud mae gen ti broblem, dyma llefydd fedri di gael help, a wedyn yr un arall ydy i wneud efo text messages, so os ti efo family setup ar dy ffôn, a mae gen ti blant ar dy account, ti'n riant ar hwnnw, mae setting ti'n gallu troi ymlaen, diolch ymlaen by default, ond os ti o dan 17 a llai, os mae yna lun mae'r machine learning ar dy ffôn yn meddwl mae hwn yn gallu fod yn pornographic image, dydy o'n dangos o'r person, mae'n blyrio fo allan, a wedyn ti'n gallu clicio arno fo a mae'n gofyn chdi, ti siŵr ti eisiau gweld hwn, ond y wahaniaeth ydy os ti'n ddeuddag yn ei llai, mae'n gofyn chdi, wyt ti'n siŵr ti eisiau gweld hwn, a fod os ti'n pwyso'r bwtwm yma, mae'n mynd i'r negas i mam a dad yn deud fod na lun fel hyn ar dy ffôn a ti'n mynd i drio edrych arno fo.
So, na bobl drysu yn lan efo hwnnw am ryw reswm. Oedd eitha clir i fi ar y diwrnod gyntaf pan nes i darllen o, ond oedd na first mowr amdan hynna. So mae fyny chdi os ti eisiau troi ymlaen, ac mae mond yn gweithio yn messages. Mae nhw'n sôn ella fydd na API i adael apps eraill fatha WhatsApp neu be bynnag gyrru fo, ond tywa, be nath Snapchat tyfu fyny ar mewn ffordd a chwythu fyny efo oedd teens yn gyrru dick pics i'w gilydd de. Pethau fel na, ac so mae hwn efo rhyw fath o machine learning o hot dog or not. Da chi wedi gweld hwnna? Na? Okay. Hwdi'r gêm na lle mae fatha ti'n edrych ar coesa ar lan y môr, ia? Hwna di'r... Wel, fel ffordd, ia. Ond yn yr series Silicon Valley, mae Jin Yang yn creu app o'r enw Hot Dog or Not. Tra mae o mewn incubator. Tywed, tech incubator. A wedyn mae'r boi'n deud, mae hynna'n absolutely useless. Mae'n deud, pam, tywed, mae'n pwyntio fat bwyd, a mae'n dangos spaghetti bolognese, a mae'n deud, not hot dog. A mae'n deud, yeah, gred. A wedyn mae'n dangos chi'n, tywed, pwyntio fat hot dog, a deud, hot dog. A mae'n deud, bloody useless. Dos o ma, dos i feddwl am app arall i wneud. A wedyn, 5 penod wedyn lawr y lein, mae o'n gwerthu fo am miliynau i child pornography thing. Yes! Ac mae o'n neud i ffortiwn allan gwerthu not hot dog i gwmni ma sydd yn edrych i fewn i os na penises on screen. What a genius! Absolute genius. So mae rhai chi wylio fo, mae'n superb. Love it. So mae hwnna'n un rhan yna fo. Sioned, fysa chdi'n troi hwnna ymlaen? Yeah, 100%. Dwi'n mynd i fod fel y mam mwyaf boring, awful erioed. Plant fi ddim hyd yn oed yn cael siarad am boyfriends a girlfriends. So, mae yna fel, oh my god, so boyfriends a girlfriends. Ti'n misio ddim byd hwnna. Ti'n misio hwnna. Bloody hell. Boring. Byddwch yn ffrindiau gynta. Ti'n mynd i gael bywyd gwell y bod ti'n gael ffrindiau. Na hi. Os da chi hyn oedd yn meddwl dod ar rhywun adra, na i locio chi mewn tŵr yn gwylod yr ar. Dos am tŵr yn yr ar. Na i bildio un. Dyna mae'n gwrs serious dwi am. Fel mae Lorraine Baines McFly yn deud, I want to go in a car with a boy. Oh, kiss a boy. No way. Na. Rhan 3... Yeah. So, sorry. Yeah. Na, a di just deud, achos ti hefyd wedi bod yn helpu bobl i setio fyny stuff am ddiffyn i plant nhw hynna'n, fel child controls, ond ar Android. Oedd yna rhywbeth o ti di... Oedden ni'n edrych arno fo, ond troi allan na iPhones oedden nhw angen setio fyny, so dwi wedi edrych i fewn i'r bedi'r settings ar Android, so dwi'n gwybod be sydd ar hwnnw. Ond mae'r rhan 3 o hwn yn berthnasol i bob dim. Ond be mae Apple di dod allan i dweud, nath ni'n ei gamgymeriad wrth gyhoeddi bob dim yr un pryd. So mae'na ddryswch di bod rhwng y 3 stori. Right, okay. So machine learning oedd rhan 2 yn fyna, lle maen nhw di bod yn treinio i AI system nhw i adnabod pornographic images. Just unrhyw fath, unrhyw oed. A wedyn, rhan 3 ydy yn byr i wneud efo dataset o lluniau na fideos child pornography sydd gan, dwi'n cofio beth enw'r cwmni yn America a datasets eraill. Ie, mae nhw'n gwasanaethau sydd yn chwilio allan amdan images yma'n cydweithio efo'r heddlu ar FBI a falle. Yeah, so mae o'n set o... Mae o'n database masif. Mae nhw'n gwybod sydd allan yna. So be di'r feature yma ydy... Os ti'n troi iCloud Photos ymlaen, na wedyn ti'n dechrau uwchlwytho dy luniau fyny i iCloud, mae dy ffôn di yn checio yn erbyn y bas data sydd ar dy ffôn, ond mae o mewn ffordd cryptographic hash. So
dydy'r lluniau ddim actually byw ar dy ffôn di, y database. Mae'n just yn hash ohono fo. So be mae'n checio yn erbyn y tokens yn y hash yna, ac mae o yn creu hashes allan o lluniau chdi am trio matcho nhw gweld os dyn nhw'n peth. A maen nhw'n gorau fod union rhywun peth o ran yr un llun, ddim o'r ongl wahanol na'n byd arall. Maen nhw'n gorau fod yn union rhywun peth. Ac os ti'n cyrraedd threshold o gwmpas 30 llun sy'n cael ei uploadio i iCloud Photo Storage chdi, wedyn mae'n notifio rwy'n yn Apple i jecio yn erbyn hwn i wneud siŵr na ddim mismatch dio a fod rhywbeth ddim di mynd yn anghywir. Lle mae pobl wedi codi issue efo hyn ydy, oherwydd mae Apple mond di, yn y blwyddyn dweitha, mae pawb yn datgan faint o child porno images maen nhw wedi dal ar eu system nhw. A mae Facebook wedi dal miliynau, oedd yn rhyw nifer ridiculous fatha 500,000 o bobl ar Facebook wedi cael ei reportio, ac Apple mond di reportio rhyw 200. A oedd hyn yn poeni nhw fatha, wel, sut da ni'n cael rownd hyn. A doedden nhw eisiau, y ffordd mae Facebook yn neud o ydy, os ti'n nhw chlwytho rhywbeth i Facebook, mae servers nhw yn edrach trwy bob dim sy'n ar Facebook ac yn trio matcho fo fyny. A doedd Apple yn eisiau neud hynna. Dyn nhw'n eisiau edrach ar y servers. Maen nhw eisiau cadw hwnna'n preifat am fod maen nhw'n meddwl mae'n neud pethau ar dyfais mwy preifat na'n neud o yn y cwmwl. So dyna lle oedd y dadl yn dod. A mae gen nhw control dros y dyfais inherent achos na system nhw dio. Ie, ond dyna be mae pobl yn deud. Ffôn fi di hwn, dwi di talu amdano fo. Dwi'n misio chi yn sbeio arno fi ar fy ffôn. Ond, mae eto yn dod i fewn i fel, wyt ti'n cytuno efo'r thing na, well, dwi wedi gwneud byd yn wrong, so... Ar ochr arall hefyd ydy y syniad bod os ti'n agor y drws i sganio am un math o gynnwys, be sy'n nadu ti wedyn dechrau sganio am cynnwys arall. So mae'n a lot o ledydd lle mae lle o reidrwydd maen nhw'n dweud rhannu propaganda yn erbyn yr llywodraeth. Da ni eisiau chi sganio am y fingerprints yma a reportio ni rhyw person sydd yn cadw'r peth yma ar ei Apple devices nhw. So mae rhan arall o'r dadl o fanna ar syniad bod o fatha i ryw radd o am yn neud efo'r newyddion ar y funud, I guess, y war on terror, fatha, da ni'n neud unrhyw beth, fatha, os ti'n gwrthwynebu hyn, ti o blaid y terrorists, so dydio ddim yn, diolch yn reidrwydd yn dadl hawdd i gael, yn amlwg mae rhywbeth sydd yn nadu ac yn helpu tynnu'r cynnwys ffiaidd ma off aware off o wrth y byd y beth da. Does na neb yn mynd i cega yn erbyn. Na. So sa'n odd iawn oedd Boris Johnson ddod allan fori dweud, do you know what, I'm for paedophile rights. So never going to happen. Prince Andrew. Ond y peth ydy mae rhaid ystyried bod na pryderon legitimate i considero a bod rhaid edrych ar technoleg fel ma'n yn ofalus i wneud yn siŵr bod yr safeguards yna i nadu rhywun gallu troio o fatha 1 i 2 i 4 i 6 i fyny ar 10 fath o beth. Chos da ni'n just so da ni'n dechrau ti'n dechrau fo wwan efo good intentions ond ti'n really o reidrwydd yn gwybod beth sy'n digwydd yn y 5 blynedd, 10 blynedd, 15 blynedd nesaf. Fatha pobl yn poeni oherwydd fod yr iPhone mor locked down ag fod FBI bob tro'n gofyn we need to have a back door in case a fod y pobl di poeni fatha wel hwn ydi y drws wedi agor mymryn a wedyn fe wedi cael mwy o stwff i fewn trwy'r drws na rwan a hacio mewn
i'r iPhones a gallu cael access iddo fo. Ond nath Craig Federighi o Apple wneud cyfweliad really da efo Joanna Stern o Wall Street Journal, dwi'n meddwl mai. Na i reid hwnna'n y thing ar YouTube. Ac oedd o'n esbonio yn eitha clir ac mewn layman's, na dydy hwn yn byd fatha hynna. Dio di cael ei adeiladu yn y ffordd yna o gwbl. Mae werth gwylio hwnna yn lle gwrando yn y fi mwy dram dan efo, os ydych chi eisiau dallt mwy mewn ffordd syml am sut mae'n gweithio. Mae yn debygol bod yr ffordd maen nhw'n adeiladu fo ydy'r ffordd quote-unquote gorau i wneud o, ond eto mae'n un o'r pethau na mae o'n gam peryglus i ryw raddau i dechrau ar a safon nhw'n ofalus iawn bod yn bosib bod y technoleg yn mynd yn y ffordd nhw ddim yn bwriadu iddo fo'n neud. So, ond y peth ydy hefyd, mae angen cael yr sgwrs na am beth ydy dyletswydda y pobl sy'n adeiladu technoleg ma. A be maen nhw'n gallu neud a be da ni fel pobl sy'n defnyddio'r technoleg yn fodlon roed fyny efo i gallu amddiffyn pobl sy'n ddim yn gallu amddiffyn i hynna. Be mae arbenigwyr eraill di deud hefyd fod y reswm mae Apple di penderfynu wneud o'r hyn yn hytrach na wneud o ar ei servers nhw yn wahanol i Facebook a Google a falle ydy fod ar y funud dydy iCloud Backup a iCloud Photos ddim yn end-to-end encrypted, so dydyn nhw'n encrypted ar ei servers nhw, a dyna sut maen nhw'n cael access i'r data yna. Os di'r FBA yn gofyn da ni eisiau gweld iCloud y person yma, maen nhw'n gallu cael ei fewn iddo fo. So mae rei pobl yn meddwl, maen nhw wedi gwneud o ffordd hyn, wedi gwneud o ar y dyfais, oherwydd y cam nesaf iddyn nhw ydy wneud yr iCloud backup yn end-to-end encrypted, so unwaith mae yn y cwmwl, fyddi ddim sbeo fewn iddo fo a hacio fewn iddo fo yn fyna chwaith. So mae yn ffordd saff o wneud o fel la. Gawn ni weld. Okay, does dim ffordd dda i wneud segwe i'r stori nesa, okay? So fi jyst yn mynd i wneud, dyma tanlinelli, stori diwetha. Dwi jyst yn mynd i fel digio'n hynna'n allan o'r twll ma rwan. So, stori nesa di OnlyFans bans porn. Porn. Yeah, so mae hwnna'n grown-ups yn neud be mae grown-ups yn neud gyda consenting grown-ups arall. This is what we like. Consenting, happy grown-ups. Ond, dyn nhw ddim yn cael neud be mae OnlyFans basically yn enwog amdan. Yes, doedd hwn ar Apple News, yr erthygl yma, ti wedi gyrru ni. So, os dwi'n deall yn iawn, mae banks and payment providers wedi deud dyn nhw ddim yn hapus i delio hefo transactions gweithwyr rhyw ar OnlyFans. Ond pwy sy'n mynd i fynd ar OnlyFans wedyn? Dyna di peth. Mae yna lot yn nhw'n deud fod, mae hwn di bod yn rhyw fath o safe haven, lle rhywle saff, lle mae nhw'n gallu neud pres a neud e mewn ffordd hawdd a saff. Yn y rhywun ffordd mae Patreon, ond di Patreon ddim, dwi'n meddwl fod nhw'n gadael pethau fel, dwi'n siŵr iawn. Ond, dyna ydy'r gymuned OnlyFans, ond de, fel dyna di. Mae yna le i'r stwff yma yn y byd, yn fod fel hyn mae, a wedyn mae yna gwmni oherwydd fod yn neud rhyw esgus, oherwydd fod nhw eisiau cael Mastercard i weithio'n iawn efo nhw, yn deud fod fydden ni'n cael hyn yn rhedeg ar y system ni mwy. Mae cwmnïau prosesu cardi credit yn od iawn yn reid puritanical i ryw radda. Mae hwn yn deud, OnlyFans has been facing increasing scrutiny from payment providers, including Mastercard, who have imposed tight restrictions on sellers of adult content. This was lobbied for by conservative anti-pornography groups under the guise of abolishing sex trafficking and exploitation. A peth American ydi o, ond mae'n mynd oherwydd na cwmni American, mae'n mynd i effeithio pobl yn wledydd eraill, ac mae yna
digwyddiad, dwi'n cofio sy'n dweud yn y stori yna, mae yna gwmni arall sydd wedi newydd cychwyn rhyw wythnos yn ôl, so mae yna bobl yn neidio i hwnnw, a wedyn mae gen ti rwy'n arall sydd wedi dechrau creu yn arall sydd yn mynd i fynd yn fyw yn eitha buan. Am fod mae'r holl syniad o pethau fel Patreon a gallu talu just i weld fatha OnlyFans, ti'n talu am y stwff ti'n licio yn ffordd, dim much be ydi o, ond i just gloi lawr fel na, ti... Ie, mae'n ddiddorol iawn, dwi dal yn mynd trwy'r erthygl, a mae un o'r ser arno fo, Lacey London, she joined OnlyFans back in 2017, but has now moved all her content over to Nafty Fans, the newly launched crypto-led platform. They also have their own cryptocurrency, a Nafty coin. Speaking of the incoming OnlyFans ban, she tells Newsweek magazine, I think that this happens to sex workers so much. We put so much effort in and we build a lot of these companies up. And then when they're ready to ditch us, we have nothing left of it and we can't even prove it, that we actually help this company become what it is. A dyna exactly, maen nhw'n deud fel, mae gweithwyr rhyw wedi goffod fel refund, oedd loads o fel scammers just yn dod o fel, dwi angen refund, a just yn deud wrth fel, Mastercard yn hyn, dwi angen refund. So, pam doth OnlyFans i'r amlwg yn lle cychwyn yn a lot o performwyr quote-unquote enwog yn neud tudalenna ac yn codi miliynau bunna ac yn tynnu cynnwys a tynnu arian o ddiwrth pobl oedd eich ddim mor enwog, ond hefyd oedd yn neud bywoliaeth iawn ar y platform a wedyn nhw'n cochi allan. A un o'r trafod ydy'r fatha'r mae'n a lot o sôn bod cwmnia yn amoral mewn ffordd bod money is money fath o beth, ond peth weird ydy mae'n a lot maen nhw'n dewis cracio lawr ar pethau mwy llefydd sydd oedd ddim yn gyfateb i'r image maen nhw isio cael, so ti'n cael stwff fel Mastercard yn mynd da ni'n mynd i'r pres i Anonymous i mwy, da ni'n mynd i'r pres i Wikileaks i mwy, so da ni'n cytio hyn allan, da ni'n cytio allan wedyn yr OnlyFans, so ti ond yn cael fatha rhyw byd bach ma, ond eto maen nhw'n fodlon wedyn, chys yn y hen gwaith oedden ni yn arfer mynd ag asesu cwmnia ar gyfer diogelwch cardau credit, ac un o'r cwsmeriad oedd gen ni oedd cwmni oedd yn darparu gwasanaeth taliadau ar gyfer gwefanna oedolion. So the payment provider i porn sites oedd nhw. So oedden ni fatha so mae hyn yn oce, ond dyn ddim yn oce. Am fod mae Pornhub wan ers blwyddyn o beth fel dyn nhw yn cael defnyddio Mastercard a stwff, so mae nhw wedi symud i Bitcoin. A hyn yw'r peth mae'n mynd i symud y porn industry, right, ti'n edrych yn hanesyddol, gymaint o ddatblygiadau technegol nhw oedd wedi basically pioneerio home video, ti'n ma be, DVDs, streaming, dwi'n cofio Blu-rays, dwi'n cofio o high def, cofio o Scrubs in the Lanes Dr. Cox oedd fatha, I'm convinced that if you took all the porn off the internet there would only be one website left called Bring Back the Porn. A hwnna rhywbeth fatha 10-15 mlynedd yn ôl, a mae'r lein wedi sticio yn ymhenni ers yna. Peth ydi ydy mae'na rhan o'n efo fatha ydy pobl mae'n cael ei exploitio ta ydyn nhw yn... Mae rhywbeth fel OnlyFans yn teimlo fel ta ti'n dweud, creator-led, fel gweithwyr rhyw actually yn gallu gweithio heb heb stuff fel na, yn gweithio
o adre, basically. Profit nhw ydi profit nhw, heb lawn y cut bach ti'n rei I'r wefan. I'r wefan. A so, mae'n cwestiwn i ofyn ydy o'n mewn byd lle ti fod in control o dy fywyd in control o dy gorfod gyd ti'r hawl i ni beth ti isio o fewn certain parameters ydy'r canwys yn ei hun ddim yn anghyfreithlon again dan certain ymoda pam bod ti'n methu wedyn creu a gwerthu'r canwys na dy hun Fel ti'n deud, Patreon ydi o mae o'n art form maen nhw wedi meistroli bydde do'n downs bydde do just y faint o waith ti'n goffo roi fewn i edrych fel Jesus Christ my god mae o'n arall lyfydol so mae o 100% i fi yn cyfri fel mae o'n grefft a mae o yn alwedigaeth cos dio ddim yn rhywbeth gallu unrhyw un neud so mae o'n gelfyddyd and the golf day anyway fi di hwnna so yn anffodus mae'r haclediad sgynny ni ddim OnlyFans just i chi watch it ni just yn bryn yn yfed liquid melon yn y gornel Sni'n rhaid dawns bach iddyn nhw liquid melon yn y gornel sorry oedd hwnna chos o'n i fel right Siona, I mean seriously tro dweud si tre lladd fi wan ti'n rhaid ti'n trefnu fi off mhanad ti'n gwybod beth yw mae'na dual personality Siona dyma mae gen ti nice Siona mae fel delio fo stand-up comic mae gen ti nice normal Siona just nice person normal just chillio allan just prynu pouffays just doing what you're doing wedyn mae gen ti on Sioned sydd yn meddwl bod piss jokes yn really ddoniol okay Right, we might do that farts never not funny never not funny heblaw pan oedden ni'n gwylio The Suicide Squad yn gallery ac o'n i fydda Cynnan what the hell was that please tell us more love it so mae'r clip yma o'r show ar gyfer 18th party Cynnan so yes oedd Cynnan yn parpio trwy'r presentation nath o just gadw o allan yn y 5 munud gynta ac yn be? o ti fel hyn reverberations ti'n teimlo sa James Gunn wedi approfio ti'n teimlo ni fysa fo di rei thumbs up i honna fat mae'n un well hold on The Suicide Squad oedd hwnna mae hwnna'n very much fat joke 90 minutes long gyda lot of gore da ni yma i siarad amdan Suicide Squad dim The Suicide Squad Suicide Squad ydy hon ydy'n ffilm di ddim ni am y mis yma nathon ni watched hi a wedyn nas i orfodi pawb i watched a Folding Ideas video ar YouTube sef The Art of Editing and Suicide Squad sydd yn cychwyn hefo boi just yn chygio llond potel o ffisig mwyn trio delio hefo lloddfa The Art of Editing sef Suicide Squad so pawb dewch gyda ni i'r ochr arall i wylio Suicide Squad welwn ni chi mewn munud Is this the real life? Let me out of here, Donald, please. Let me out of here, Martin! Is this just fantasy? Come on! Caught in a landslide. No escape from reality. I want to assemble a task force of the most dangerous people on the planet. They're bad guys. Worst of the worst. My time has come. Send shivers down my spine. Was this cheerleading trials? All the time. Hi, boys. Goodbye, everybody. Deadshot. Guy shoots people. He's a crocodile and he eats people. Burns people. You're possessed by a witch and she's just crazy. What was that? I should kill everyone and escape? Sorry. The voices. I'm kidding. That's not what they really said. This is the deal. You're
going somewhere very bad to do something that'll get you killed. Let's go save the world. I can't wait to show you my toys. Let's do something fun. Seriously, what the hell's wrong with you people? We're bad guys. It's what we do. A dyna chi. Suicide Squad. Nid The Suicide Squad. Suicide Squad. Just Suicide Squad. 2016's Suicide Squad. Y ffilm sydd wedi... Wel, oedd o fod yn kickstartio rhywbeth mawr i DC a Warner Brothers. Sort of Wel, wedi neud. oedd o'n dod yn union ar ôl Batman v Superman. Ond cyn Wonder Woman. Ond cyn Wonder Woman. Te'n barod. Tea break. Tea time. Ie, da ni newydd fod yn trafod ynglyn â obsesiwn perfeithrwydd paned Bryn. Do ddim just yn siri mynd do-do-do. Fi beta. Okay. Ond y cam y mael yn fwy o infusion ac o te. So diolch yn mynd i fynd yn sir i ti. Ti'n okay am hynna? Just mi sio mynd yr i gry. Ti just... Be, ac o'n ti fel pasio? Yeah. From the chilled vibes. Yeah. More chilled. Dwi just fatha dweud, na i just chillio allan am cymryd gwynt. Okay, so da ni'n rhoi Suicide Squad yn ei gyd-destun. Yndi, so written directed David Ayer, sydd nath o sgwennu Training Day, The Fast and the Furious. The Fast and the Furious. Hefyd SWAT. Be, di hwnna'n ffilm am kids clyfar yn Gogledd Cymru? Yndi. Sydd yn stario Colin Farrell. Mae'r rhaid i chi sgyfarwydd efo'r ffilms di ddim yn cofio fo o A Winter's Tale? Neu The Magic Horse movie. The Magic Horse movie. Ddari Ayer hefyd ysgrifennu a cyfarwyddo End of Watch a hefyd Fury. So, mixed bag. Dwi'n gwybod amdano fo. Dwi ddim yn gwybod, y diffyg ymchwil ydi o'n problematic, cos gan amla mae'r bobl yma, da ni'n endio fyny ar ffilms di ddim yn endio fyny'n fel, not nice guys. Dim i fi di gallu ffindio. Great. Mae'r ffilm dod i fewn yn 2 awr a 3 munud. Dwi'n gallu credu hynna, achos ar ôl yr awr gyntaf ni fel, well, surely, does dim mwy. Oh, wait, na. But wait, there's more. Oedd gen fo budget yes, the Shinglai Ben. Budget o 175 miliwn. Derbyniol. A nath o wneud 746 miliwn. Cha-a-ching. Ac Deadline Hollywood wedi amcangyfru bod wedi wneud 158 miliwn mewn elw. Ac oedd o'r degfed ffilm mwyaf profitable yn 2016. So hold on, so mae'r 700 miliwn yna minus y production costs. So lle mae fel y 500 miliwn arall wedi mynd? Y marchnata. Shit. Ond a lot o marchnata doedd. Ac oedd y trailer actually fatha yn edrych waw, dwi eisiau gweld y ffilm ma am fod nes i weld y trailer. Dwi'n cofio yn ôl i 2016. 2016 oedd o, ie? Ac nes i weld y trailer meddwl, mae hwn yn teip o ffilm dwi'n really eisiau gweld. Ond nes i mynd i weld o ar y nosfan gyntaf, fatha nath rhan fwyaf o bobl, a dyna sy'n nath o wneud lot o bres. Ac o'na dip massive di sadwn, gael word of mouth di mynd rownd, a then, yeah, mae hwn yn warthus. So, oedd
oedd y critics mwy na lai yn panio'r ffilm, achos oedd nhw'n cwyno am lot o sut oedd y stori distrwythuro, cymeriadau, a lot o bethau wneud efo tôn y ffilm, ac mae hynny ryw radd wedi cael ei... Mae speculation di bod Warner Brothers wedi panicio ar ôl gweld Cut cynnar. Na, wel, pobl yn ymateb i Batman v Superman a'r tôn, a'r twyllwch o hwnnw, a wedyn di mynd yn ôl a di dweud, hei, ddwn ni just cramio mwy o jokes mewn i Suicide Squad. A'r problem ydy, Ayer ddim really cyfarwyddwr ti'n cael ei fewn i wneud comedy. Funny. So, mae o'n troi allan wedyn, a dyn, Sian, ti wedi bod yn mwy ymchwil ar yr editing, ond mae o'n just yn... Mae'n teimlo at o bod dau ffilm di cael ei fatha... Smysio ti gilydd. Fel, dwi wastad yn mynd nôl i'r fideo fantastic Folding Ideas ma amdan editing and the art of Suicide Squad. Mae'n lot o ymchwil mae o Dan Olsen sy'n rhedeg y channel yna di wneud. Mae o'n deud bod Warner Brothers wedi panicio, ddim wedi meddwl bod o'n mynd yn y cyfeiriad wedyn wedi cael, achos bod y trailer chwedl Iest wedi cael ymateb really dda, wedi cael y trailer house i olygu'r ffilm. A first of its kind ever. Mae yna reswm bod yna trailer houses, a mae yna reswm bod yna film studios yn wahanol. A hyn ydy'r problem ti'n gweld efo fo ti'n teimlo bod yna rhywun wedi mynd ato fo'n hwyrach ymlaen a di cytio fo'n mewn ffordd really odd, sydd yn meddwl bod yna lot o bethau'n digwydd, maen nhw'n ail ddigwydd, mae'r pethau'n digwydd sydd ddim i weld yn y flow y stori, a mae'n just yn teimlo fatha bod yr ffilm ddim o reidrwydd yn... Mae'r syniadau da na, mae'n fatha souffle mewn ffordd. Mae'r ingredients yna, mae'n just yn, ti'n gweld yn dechrau codi, ond diolch quite yn neud, a mae'n lopsided. Mae'n dod allan o'r ffwrn. Da chi wedi gweld y ffilm nath o wneud cyn hon? Y David Ayer? Fury. Na ddo. Yna dyn ni efo tanks a... Tanks a Brad Pitt. Nath o sgwennu, directio a producio hwnna. Ac nes i really mwynhau hwnna. A fe dwi wedi weld o hwnnw pam gath o'r job yma. Oherwydd ragtag crew o bobl o ddim yn really cael ymlaen efo gilydd, ond wedi ddod yn teulu. Ac os na wyt ti'n gweithio fel teulu, family, Fast and Furious, fod y tank ddim yn mynd i weithio, ond fod ti'n stuck yn y tank na rhyd yr amser efo'ch gilydd. So oedd y ffilm yna wedi cael ei wneud allan o lot o stories wahanol wedi dod allan o'r ail ryfel byd, wedi cael ei mwsio i fewn i greu un stori hirach amdan y pobl o ddim yn actually bodoli yn ystod yr ail ryfel byd, ac mae o'n gweithio really da, o'n i'n meddwl, yn y ffordd oedd o'n edrych, y ffordd oedd wedi cael ei sgwennu, y ffordd oedd o'n teimlo, ac oedd chdi'n really yn teimlo'n rhan o'r criw wrth watchad y ffilm. Ac dyna pam dwi'n meddwl, fatha, mae hwn edrych fatha'r person iawn i wneud y job, ond wedyn, oherwydd fod yr edit cynta heb di mynd lawr yn dda, maen nhw wedi reid o i'r nath chi wneud trailer da am 3 munud, be mae chi wneud o am 2 awr? Wedyn mae wedi cael ei golli'n ganol hynna, eich? Y peth hefyd ydy mae sensibilities Ayer yn ffitio o fewn y byd o Snyder yn trio adeiladu. Yn fatha'r broody, kind of darkly comic, kind of Wel, dwi'n gwybod sy'n Snyder hyd yn oed yn comic. Well, darkly dark. Dark, ond ti'n gallu teimlo bod eich bod Ayer yn gallu cramio bach o fatha bach o comedy fewn iddo fo, ond nid o'n darkly comic, dim bod o'n straight comedy fatha beth. Hyn i gyd wedi cael ei ddeud. Secretly, si kind of joy o watch the film ma. Dwi ddim mynd i ddeud hynna straight up, right? So, Gan i fynd trwy'r plot, achos o'n i ddim yn disgwyl pobl sgyn yn un o fo licio hwn
gymaint. Wirioneddol wan. Gan i un pwynt, os da chi, dwi'n yn gwybod os da chi'n cofio hyn, ond nath o ddod yn ôl i fi ar ei ddiwedd o, o'n i'n meddwl, oherwydd fod na, fel oedd chdi'n deud, Batman v Superman heb di mynd i lawr rhy dda, a wedyn, o'na, tywod, ma'na hardcore fanatics allan yna sy'n licio'r comics a stwff fel yna. A wedyn, pam nath y Rotten Tomatoes reviews, tywod, dechrau dod i fewn trwy'r reviewers ac oedd yn cael ei panio a isleitio, oedd na, beth ti'n galw fo'r, beth yw'r website na ti'n chi, campaign o change.org? Oedd yr fans wedi petitionio, setio fyny petition i dynnu lawr y reviews off Rotten Tomatoes cyn i nhw gael chance i weld y ffilm. Yn lle fath o'n penderfynu, o ia, dwi'n mynd i ddarllen y reviews, dwi'n just mynd i weld o gynta. A wedyn, so, oedd na Reddit section specifically ar gyfer y ffilm, lle oedd pobl yna'n, tywod, yn ampio i gilydd i fyny ac yn trio mynd allan yna ac yn sleitio unrhyw person oedd allan ar yr internet yn deud rhywbeth drwg amdano fo. Ac yna un reviewer, fyddra'n cofio beth enw fo, wedi cael efo'r hate mob ma'n mynd ar ôl ar Twitter, oherwydd oedd o, a'i job o ydi deud fatha, review yn dod y fian yn y podcast, type of thing, ond be dwi'n deud rwan, wrthych chi ydi, mae'r ffilm ma'n shit. Sef Batman v Superman? Naci, am y Suicide Squad. So wedyn nath pobl dod yna, pa hawl sgyn ti ddod ar hwn a deitha ni be ti feddwl o'r ffilm cyn i ni hyd nod weld o. Ac fatha, dwi ar Twitter, ti yn dilyn fi, dyna di job fi ydi review o ffilms cyn i chdi fynd i weld nhw, so i chdi cael neud penderfyniad. Ac fatha, mae'r pobl ma yn bonkers. Dyma sy'n arwain i'r Snyder Cut, yes? Dyn ni'n gwybod hyn. A hefyd, mae yna Insurrection. Mae yna campaign just i wneud efo'r ffilm ma i release the Ayer Cut. Oh, na, really? So, yn y ffilm ma, mae gen ni Will Smith fel Deadshot, sydd yn Master Assassin. Mae gen ti Margot Robbie fel Harley Quinn, sef... Just crazy lady. We stand. Joel Kinnaman fel Rick Flag. Pwy? Yeah. He'd a man, he'd American, he carried a flag, he carried an American flag. Yeah, nes I watch The Suicide Squad, y gymodd i 10 munud i fi fynd, o'r un i'n boed i hwn? Yr un boed i, Shit! Ga i just neud pwynt amdano fo, cyn i gael ei fewn ynddo fo, oherwydd, dwi'n gwybod os da chi wedi gwylio For All Mankind ar Apple TV+. Foc raglen da. Mae'n edrych yn amazing. Recap o mae Alternative History tasa'r Soviets wedi glanio ar y lleiad cyn yr Americanwyr. Yn union. Ond beth y rhaglen gynta, fod i'r prif gymeriad yr holl y gyfres. Ac o'n i'n cysau fo gymaint yn y penod gynta, o'n i'n bron a give up ar yr holl beth. Oherwydd, dwi'n licio boi ma, dwi'n misio fod ar ei ochr o, a dwi ddim yn licio y ffordd mae o'n actio. Ond, nes i reid gor ni, mynd i fewn i'r ail benod, y trydydd, a mae o di tyfu arna fi, ond instant reaction ydi cysau y boi ma. Ga i ddeud yr un peth, achos o'n i'n gwachod hwn o'n i fel, so generic American. A wedyn, oedd Al fel, mae'n Swedish. O'n i fel, da chdi o ddim, grant arno fo. Mae'n dod o fucking Kansas neu rhywbeth oedd o fel, na, drycha, wedyn oedd yn IMDb o gwymab fi. Ac o'n i fel, I stand corrected. Yeah. He does good stereotype American. Dyna fo acen amazing. Wedyn mae gen ti the Oscar, Emmy and Tony Award winning Viola Davis. Oh, Viola Davis. Bet ydy bod nhw wedi rhoi good cash i ti am hwn. Mae pobl efo cof hir yn cofio oedd hi hefyd yn Ender's Game. Ti'n mo be, mae gennym ni good selection o ffilm di-ddimmers, cos mae gennym ni un arall on the way wan, does? Mae Jared Leto fel The Joker. Wel. Di roi'n cofio heb i fi edrych fyny. Be nath o'n eich Oscar amdan? Dallas Buyers Club? Ta Viola Davis. Na, Jared Leto. Dwi'n cofio, yeah, probably. Yeah, Bear with.
Dwi'n cofio. Mae gen ti hefyd Karen Fukuhara fel Katana. She has sword. Shamefully used. Rein chi'n cofio hi fel Kimiko o The Boys. I mean, great o The Boys. Best supporting actor in Dallas Buyers Club. A wedyn hefyd... Dwi'n yn cofio fan Dallas Buyers Club. Dwi'n mynd watch Dallas Buyers Club. Mae'n briliant, mae'n werth i weld. Yr un arall mae Siarad yn sôn amdan Cara Delevingne fel June Moon / bloody love a Joan Moon. Enchantress. Dwi'n licio Joan Moon a Harley Quinn yn hwn. I'm not gonna lie. Mae'r merched yn hwn yn great. Mae Viola Davis yn great. I fi oedd yn teimlo fath oedden nhw'n cuddio hi o'r wrth y camera. Dwi'n gwybod oedden nhw'n neud hi allan fatha I'm shy, I hate being me. Ond oedden nhw'n di neud dim byd. Ond oedd o fatha... Very misused. Katana, very misused. Just fel, I was going to turn up 45 minutes till the end. A wedyn just, okay, diolch Katana. I wouldn't advise getting slaughtered by her. Her sword traps the souls of its victims. Let me explain this to you. Let me, Captain Obvious, the Basil Exposition, the movie this. So, in terms of sut mae'r ffilm yn dechrau, mae o just yn y byd ar ôl i Batman marw yn diwedd Batman v Superman. Boo! Nath Batman marw? Sorry. Oh my god! Shit, but they Maidling! Gatch Maidling go fuck hell. What did I watch? Sorry, Superman marw yn diwedd Batman. Seriously, ti'n mynd i cychwyn bod i Twitter thread massive arall gan Gareth Maidley o fel falsely accusing Batman o farw. You got cancelled, Bryn. Mae Viola Davis sy'n chwarae Amanda Waller yn cyrraedd bwyty yn ganol Washington DC. Nage, be maen nhw'n gael efo Midway City, nage. Be mae DC... Fan mae hi wedyn... sorry, wrong city. Cos mae DC'n ail-enwi... Ba fi just fel, dwi'n invitio bobl i gywir o fi. Mae DC'n ail-enwi dinasoedd lle mae Marvel just fel, we're going to be in the real world. Well, so mae hi'n cyrraedd a yn a sort of a stereotype introduction i fatha'r minor villain maen nhw'n chwarae Sympathy for the Devil gan the Rolling Stones. Mae'r jukebox Dyna oedd y peth. Mae'r jukebox musical soundtrack i hwn yn ffiaith. O'n i'n meddwl fatha pam nath o ddechrau o'n i'n meddwl we're off to a good start. Mae gennym ni Khan, mae gennym ni Will Smith, mae gennym ni... I love it. Yn bod yn Will Smith presence and just dweud, I'm not... Charismatic. Boy ma. Dwi'n just fel, whatever, dwi'n eisiau pres, os na ti'n dyblu fo, dwi'n mynd i seiddi fo. Good start, good music. Here we go. A hyn ydi peth, so mae hi yn cyfarfod, mae nhw wedi cael lawr y bwyty ma, mae nhw'n 3 person yn eistedd yn y bwyty. Mae nhw'n sopranosio fo. A mae hi'n... Amanda Waller yn disgrifio be mae hi eisiau neud i creu y Task Force X ma. A wedyn mae'n introducio ni i bob un o'r cymeriadau, so gyda ni fatha montage wedyn o... So mae basically wedyn yn troi fewn i... be iawn dyn efo? Gŵr Madonna? Guy Ritchie. Snatch. Mae'n troi fewn i hwnna, be di o? Do you like dogs? So mae hi fan yn bita rhyw steak anferthol ma a tra mae'n disgrifio yr supervillains mae'n gyd. A dyn ti'n gweld wedyn flashback i Deadshot fel ma... A hwn ydy'r beth, mae Will Smith dwi'n teimlo fatha pan mae'n cael bod yn funny mewn ffilms, pan mae'n cael fatha just Will Smith i hi fyny, mae o'n just gymaint o hwyl i watchad. Mae o'n just bob tro mi ar y sgrin ti'n gweld fatha... Unwaith eto, mae hwn yn really adio i'r... Nes i... Oce, di o ddim yn masterwork o ffilm, ond mi nes i enjoy o watch o do. Si fwynhau Will Smith. A dyn ni... Fel dweud, eto mae lle mae'n swnio fatha bod fi ddim mwyn... Dwi'n teimlo oedd y ffilm da yn y fo, nes i enjoy o watch o do. Dwi'n yn gret o ffilm, ond be oedd yna, fatha, nes i fatha Valerian yn dweud fatha, fucking skip. O'n i fatha, nes i watch the whole thing trwad, fatha,
Nes i watch bod Bryn. 2 hanner, ond Dal. whatever. Anyway. Anyway, get over it, Bryn. Anyway, oedd Gav Murphy ar ochr fi. Best di ddim ever. A Gav Murphy ddim yn regular guest ar hwn. Ni ydy'r rhai ti'n goffo contendio hefo. Ni'n Fine. bloody lyfio fel un. Ond Anyway. mi na i ddeud, a dwi'n gwybod mae hwn yn skipio way mlaen, right? Y prif ffaith nes i joio hwn, ac un o'r gwendidau o'n i'n ffindio yn The Suicide Squad, y gwahaniaeth mawr ydi, mae Margot Robbie yn neud yn great yn hwn. Mae hi yn brilliant yn efo. So hyn di'r tamad... Come on! So, wedi'n y nesaf da ni'n gweld ydy Margot Robbie cael ei cyflwyno fel Harley Quinn. Okay, bwn. A mae nhw'n mynd trwy yn sydyn iawn y ffaith bod hi'n psychiatrist yn Arkham, bod hi wedi disgyn mewn cariad efo The Joker, bod o wedi perswadio hi ddod â gynna mewn, bod o wedi dianc a wedyn bod o wedi troi hi mewn i'w fatha i gariad o. So mae hwn yn rhywbeth mae Eir wedi sôn amdan ers wneud y ffilm, oedd o'n teimlo bod o wedi wneud fatha dwi'n meddwl bod Margot Robbie yn yr un sort of sefyllfa ar rhywun fatha Robert Downey Jr. Mae nhw they were born to play that role. Nhw wedi'r definitive rendition o'r cymeriad yna. A dwi'n teimlo ydy bod Margot Robbie ydy Harley Quinn. Yn wahanol iawn i Jared Leto. Ia. Ond be... O'n i'n enjoyo gwachod o'n trion. Really good. Dwi'n meddwl, be oedd y problem o Jared Leto, di oedd wedi gweld Heath Ledger a di mynd fatha... I can top that. I can top that. I can chew... Say, he chewed the scenery, I'll fucking devour the scenery. Ond ti'n o be oedd David Ayer yn deud oedd wedi cyfadda bod oedd wedi wneud yn quote-unquote wrong, oedd oedd gratuitous sexualisation o Harley Quinn. Mae hwnna ar hyd notes fi gyd. Yr un peth o'n i just fel, mae'n neud o'n sick, fel, oedd just fel yr male gaze leering, fucking, fucked up. A hwnna oedd y bit dari, hwnna'r stick, fatha'r splinter yn ymhenni amdan hwnna oedd y ffaith bod o'n just too much. Ond dwi heb di gweld yr comics efo Harley Quinn yn gwbl. Na, dim yr comics, ond gath hi i chreu ar gyfer Batman The Animated Series. Off of, oedd ar CITV pan oedden ni'n dod adre'r ysgol. Slawer dydd. So mae hi'n gymeriad o'r... Yr un sy'n gwisgo'r coch a dydd. Reit. So di hi ddim yn dod o fel cyn hynna. O ran comics hwyrach, na, dydw i ddim yn ymwybodol yn fo. Ond mae gap mawr gyda fi sef Birds of Prey and the Fantabulous Emancipation of Harley Quinn, which dwi'n really edrych ymlaen i watched. Hyd yn oed ar ôl gwachod y ddau yma, dwi fel, actually, dwi really eisiau gwachod hwnna. A chi'ch dau yn massively ratio fo. Ydy, ti'n teimlo i ryw radda bod Margot Robbie di cael mwy o ddweud yn y ffordd mae'r cymeriad yn gweithio ar gyfer y ffilms hwyrach ymlaen. Cynhyrchu, dydy hi. Dwi ddim yn siŵr os di hi'n cynhyrchu, os ydi wedi cynhyrchu Birds of Prey. Merch yn directio hwnnw hefyd. Ti'n meddwl be, mae o unwaith eto fel, dwi'n really ac erbyn y diwedd mae hi'n cael mesur o rhyddid yn Suicide Squad, as opposed to The Suicide Squad. So mae hi'n cael mesur o rhyddid fel cymeriad ar ben ei hun, o fel The Joker a'i Instagram flat lay aesthetic knives business o. So mae nhw'n mynd trwy'r introduction ma, ti'n cael un o ddau gymeriad eraill, Captain Boomerang, sy'n cael ei chwarae gan Jai Courtney, sydd yn just fatha... So, esboniaeth o fi wan, Bryn. He's Hugh Jackman light. What is his superpower? Da ni'n deall dwi'n... mae Harley Quinn, she's just crazy bitch. Pam fod i cael ei dewis? Who knows? Ond guy with boomerang. What does he bring to the table? He's very good at stealing things. A maen nhw sio dwy'n... Mae o'n dda iawn yn ffindio cwrw'n bob man. Great. He's a great guy.
tafod boomerangs a weithiau ma' nhw'n that's about it. Ond dyna di peth, mae gen ti, yn yr Suicide Squad, reit yn dechrau, mae gen ti'r boi lle mae freichio fo'n dod yn rhyd, a dyna di pŵar fo. Mae hwnna'n eitha ffyn. Mae hwnna'n fwy o bits ffynnu. Mae hynna'n neud sens i fi. Mae gen DC fatha villains really, really dumb. Ac un o'r pethau, so Polka Dot Man yn The Suicide Squad. Just i gadarnhau, mae Margot Robbie listed as cynhyrchydd ar Birds of Prey. Dyna ni lle, mae'n neud sens. So, achos nath hi cynhyrchu I, Tonya, mae gen i fel, mae'n neud lot mwy o stuff tu ôl y camera. As well as bod mwy o ridiculously prydferth, oh my god, I can't even... But just tylentog, yeah? So, apparently, James Gunn yn cynhyrchu The Suicide Squad. Chwilio ar, mynd i Google, dumbest DC villain. Polka Dot Man doth i fyny. So fel, yes, I'm going to do that. Yeah, so I'm going to do that. Dyna di'r wahaniaeth. Yn y steil mae James Gunn di wneud yn hwnnw, mae'r cael yr idiot sort of rubbish villains ma yn gweithio nhw. Ond oherwydd maen nhw'n dod oddi ar Batman vs Superman ac i mewn i hwn ac yn siarad cario'r tôn drwad. Dydy cael rhywun sy'n really da yn taflu boomerang a rhywun sy'n really da yn gallu denig efo'r half. Yep. O, mae'r denig efo'r half guy. Well, so, yeah. Well, da ni jumpio ymlaen i bach. So, mae... Gan i adael I Bryn fynd trwy'r rundown na. Sorry. So, Passion to my veins. Smag o Robbie, so mae'n mynd trwy... Mae'n mynd trwy'r introduction ma o'r gwahanol cymeriadau gyd. Wedyn maen nhw'n neidio wedyn i'r Pentagon y bora wedyn, lle maen nhw'n deud fatha... Bydd un o'r boi oedd yn Black Widow, de? Boi'r Stranger Things, yeah. Yeah. Dim David Harbour. David Harbour, yn efo. Yndi. David Harbour oedd hwnnw fel, no Clean way. shaven. No way David Harbour di hwnna, mae'n edrych yn weird. So mae David Harbour yn mynd fatha, beth sa Superman wedi mynd i'r White House, di tynnu'r to a di fflio off of a president. Pwy sa di stopio fo? Ddim y criw yma. Mae'n dweud fatha, Amanda Waller has a plan. A mae hi wedyn yn introduction ni i The Enchantress, sef rhyw ancient god ma sydd di inhabitio corff June Moon sy'n Cara Delevingne. Mae hi'n fatha warpio mewn i corff June Moon. Hwna oedd shot gora'r ffilm. Yr un flipio'r llaw na. Lle mae'r llaw yn dod I fewn a gafel a troi dros. Mae hwnna'n amazing note. Mae hwnna'n note gen I fi fel... Mae'n deud cool hand flip. So, beautiful cytuno. Bynnag ddoth I fyny fo hwnna. Just visual creadigrwydd. Just caru fo. Oedd o'n llawn o stuff fel na. Mor fler ag oedd o. Fel di dweud, bod oedd y bits I gyd yna, os oedd I gallu bod yn ffilm anhygol, ond oedd o'n just heb di quite codi tra oedd o'n y ffwrn fath o beth. Yr Enchantress yn neidio I Iran dwi'n gwybodaeth maen nhw angen ac yn wisio nôl i'r situation room yn y Pentagon a mae'r generals I gyd yn mynd fucking hell, yeah. Well, amazing, da. Let's do this. A wedyn, da ni wedyn yn cytio wedyn I jail ma lle mae'r pobl Task Force X mae gyd. A da ni'n cael introduction eto I bob un cymeriad. Yn cynnwys Joel Kinnaman a mwy o caneuon a di gyd ti yr un a sefyll allan I fi oedd fel oedd ni'n gwachod Harley Quinn fatha'n pirouetio ar fatha tamad o linin oedd I ar top I Kaichi ac y can oedd yn chwarae oedd You Don't Own Me nice a'r peth y pen nes I gofio amdan y can yna oedd hwn oedd y can oedd yn cael defnyddio'n diwadd First Wives Club right Goldie Hawn
bydd Annette Bening, dwi'n meddwl, ac... Bruce Willis. Ia, na. Ti'n meddwl am Death Becomes Her? Na. O, ie, dyna dwi'n meddwl, Dan. Oh, God, First bitch. Wives Club. Ie. Dwi efo chdi on. The most camp of all the fun camp. First Wives Club. Bette Midler, Goldie Hawn a Diane Keaton. Yeah, dim Bruce Ti'n gweld lle dwi... Ie, Bruce Willis, ie. Diane Keaton fel, fuck you, Iestyn. Ia. So wedyn, da ni'n mynd trwy'r intros mae gyd, a wedyn mae flag yn fatha mynd fatha, ddylen ni ddim wneud hyn, mae hyn yn stupid, ddim gyda convincing. A peth hefyd ydy, beth sy'n weird ydy, ti'n teimlo bod y scene yna wedi dod yn rhy hwyr. A just, yeah. A dy ddim yn ffitio. So da ni 45 munud mewn i'r ffilm erbyn hyn. Okay. A da ni ond di cwrdd y pawb dwywaith. Cwrdd y pawb dwywaith. So da ni wan yn cytio i Midway City. Right, na fo. Lle mae June Moon a Flag yn rhannu... John Moon. Mae nhw'n rhannu stafell mewn gwesti. Mae'r Enchantress yn dod dianc, dwy'n rhywbeth, cael ei brawdi allan, a wedyn mae nhw'n adeilad penderfynu bod nhw'n mynd i cymeru drosodd y byd. Gret. O mistake massive fod, oedd hi just i dweud, be oedd hi'n dweud, Enchantress yn ei chwsg a newid fewn i. Yn wahanol i Beetlejuice, ti'n gorau dweud o 3 gwaith. Obviously. So, big mistake. Oedd y UI design yn really wael yn hwnna. Oedd. Ar y pwynt yma, lle nes i sgwennu Mission question mark? What's going on? Mae wedi cael y Task Force. Well, so mae Enchantress a'i brawd hi, sydd mae'r CGI y brawd yn fucking shit. Mae'n edrych fel rubbish version o'r Golem o Thor, ac oedd Thor fel 10 mlynedd yng Nghymru. Ie. A wedyn... Nath atgoffa fi o rhywbeth. Wedyn, mae'r military wedyn yn... I remember. Atgoffa fi. Pam nes i weld yn mel, dim hwn di'r boi drwg yn Justice League, Snyder Cut. Y rippling metal dark side na, bydyn nhw. Steppenwolf. Either un o rheina. Well, so mae Amanda Waller, mae'r military yn trio ymosod ar y thing, mae'n lladd, mae'r un o'r generals yn sgrichen allan, I thought this was contained. Yes. Pa part o'n sy'n contained? A mae hi'n cwyno wrth y brawd, they don't worship us anymore. They don't like the gods. They worship machines. They worship machines. Let's build a machine and they can worship that one. Alright, June mewn. Mae nhw yn... So mae Waller wedyn yn cael caniatad i activatio Task Force X. Lovely. Mwyn dod i mwyn trwsio y ffaith bod un o Task Force X wedi mynd yn rogue. So... Yeah. Okay. So wedyn da ni cael y gear-up scene ma. Mae'n un o'r tamidia ma lle mae gratuitous shots o Harley Quinn eto. Lle mae'n gwisgo yn ganol o iard ma llawn o'r milwyr mae gyd. A mae pob fatha, fath o beth. Mae hi just fel, bo hi newydd fod yn... Mae'n cwpl o scenes yn ôl, oedd hi yn dwnsio mewn sex club. Oedd hi'n dwnsio mewn... Oedd hi'n pole dancer. Arbennig o dda. Don't get me wrong. Hwna, y scene yna, lle mae'r Joker yn eistedd yna yn trio neud deal efo rhyw boi arall. A di just fel... Oedd hwnna'n warthus o scene. Weird. Oedd o'n mor ddrwg. Oedd o'n ychwanegu i unrhyw beth. Oedd y Joker effectively'n pimpio hi allan a wedyn mydro'r boi. Ac o'n i just fel, I get it, mae'n fucked up. Ond... Mae hwn yn neud pethau waith i hi. Hwna oedd scene efo Batman yn efo, ie? Ie. Lle oedden nhw'n mynd o'r clwb wedyn, a nath y car fynd dros yr ochr, a Batman yn achub hi. So oedd literally ddim angen... Doedd y scene yna... Joker di gadael hi farw yna, basically. A which mae wastad yn, ym mhob iteration o'r stori. Ond just yr leering na. A ti fel, Margot Robbie di hi. I get it. Ti di gwachio fucking Wolf of Wall Street. Dwi'n gweld beth ti'n trio wneud, ond...
dyna pan dwi really edrych ymlaen i watch Birds of Prey, cos dwi isio... Dwi isio fel y rhyddid yna iddi hi ar hwnna. Achos dwi'n gwirioni ar y cymeriad na. Dwi'n gwirioni arni hi. Mae hi'n anwyl. Ma nhw'n chwarae ar y club scene yna yn Birds of Prey. A na ti t'wo, mae hi mor anwyl. Mae hi mor... fel cymeriad. Mae'n messed up, mae'n murderous, ond mae chalon hi wastad yn y lle iawn. Ar ei bol chi, fel tattoo, lle ddyle fo fod? Sorry, Bryn. Seven Nation Army kitting up scene. Right, jukebox musical. So, da ni wedyn yn... Wedyn da ni cyfarfod Katana, so da ni eto wan 45 mewn i mewn i'r ffilm ma, da ni dal yn cyfarfod cymeriadau newydd. Sydd yn throwaway wast o cymeriad really fucking cool. Mae Slipknot... Mae nhw'n delifro Slipknot sydd yn apparently cael ei introducio fel rhywun sy'n gallu claimio rhywbeth ac yn dianc o rhywbeth. Ac yn puncher ladies oherwydd fod nhw'n beid rhywbeth wrong. Yr unig cymeriad indigenous yn y ffilm hefyd. Heblaw amdan Enchantress falle sy'n cyfri fel person indigenous. Achos mae'r whole scene o lle mae June Moon fel white explorer blond yn mynd fewn ac yn cracio'r agor ancient Incan Nath nhw gael Native American i actio fo a lladd off yn syth. Says a lot about American, really. Oedd wedi rhoi fatha nanite explosive yn gwddw pob a wedi dweud fatha, if you cross me, you will die. Kablamo. There you go, America. A so mae nhw wedyn yn dweud, reit, da ni'n mynd i fewn i Midway City i achub high value target 1. That's sydd all you know. Sydd yr unig berson da ni eisiau achub o'r holl ddinas ma sydd yn cael ei ddinistrio. So, mae nhw'n... Nath yna confuse your fuck allan yn y fi. Mae nhw'n hedfan fewn Good editing, yes. Mae nhw'n hedfan fewn i Midway City ac mae'n hofrennydd a mae'n dechrau un o traddodiadau'r ffilm ma sef bod helicopter crashes. So Mae'r helicopter cael ei seithi lawr, mae'n crasho a mae pobl ffain. So fydd o scratch ar neb. Mae nhw'n holl, mae nhw di rolio rownd. Ie. So unau'n marw, neu ti'n ffain. Dyna sut mae'n digwydd efo helicopter. Gai just cynnig gyda quick rewind. Mae'n nodiadau fi fyma, de. So pan maen nhw'n dyma y scene lle mae Harley Quinn yn dod allan o'r carchar yn stuck yn y gadar ac wedyn mae'r security guard na sydd wedi bod yn pain nas ar allan a mae hi'n gweidio arno fo rhywbeth fatha oh you're gonna get it what do you mean ac wedyn o'na mobile phone neu rhywbeth o'n i rhywbeth oedd llaw fi yn y popcorn neu rhywbeth dwi'n mynd siŵr nes i fethu rhywbeth ac o'na mobile phone ac o'n i just oedd be ddigwyddodd? What? A ddyn ni'n mynadd rewindio fo. Tra mae hyn i gyd yn mynd ymlaen, mae The Joker wedi penderfynu bod am trio achub Harley Quinn. Sut gath ei ffôn? Wel. So, mae nhw'n darganfod y boi yna nath roed y ffôn iddi hi. So mae yna un o'r prison guards ma yn dwat. Mae'n pigo'r pawb, ond mae gen efo big gambling problem. So mae'r Joker fi dechrau pwydio a wedi ti'n gael golygfa lle mae'r Joker fatha we're gonna be friends. A mae o'n sneakio ffôn. So tra bod hynna'n digwydd, mae The Joker yn mynd trwy'r labs Wayne Tech ma i ffidio allan ar y nanite bombs ma i trio deprogramio i trio achub Harley Quinn. A so beth yna di lle mae Griggs sydd yn OTT unlikable fatha just a complete shit. Mae'n un golygfa lle mae Deadshot yn practisio efo'r gynna mae gyd a diolch yn trustio hwnna di Griggs fo di Griggs so mae Will Smith mae Deadshot yn pwyntio gwn at i pen Griggs a mae Griggs yn dweud nes i'n joio hwnna? Wel so o'na suspense yna ond yr peth nath fatha just sathru ar y suspense oedd Griggs yn deud fatha pe gyntaf nhw eisiau chdi wneud ydi seithio'r boi ma a'r ail beth ydi clirio browser history fi so funny just fatha just existio mewn y scene fatha just ti'n misio fatha joke shit yna ganol mae'n fatha just turd ar y blancad ti'n misio na rei tic wrth ymyl so mae'r Joker fatha rhyw B-story yn mynd trwy a beth weird ydi Joker di'r B-story a ti fatha just gwastraff
Joker. A mae Jared Leto'n chwarae'r Joker at 12 yn y trechta 11. So, mae'n weird wedyn bod o'n cael ei pwysio mewn i B-story, sydd yn... Mae nhw'n landio Midway City, mae nhw'n gweithio i ffordd trwad. Mae Boomerang yn cyfinsio Slipknot i trio escapio. Mae Slipknot yn seithi Cable fyny, redag i ffwr, a mae Flag yn pwysio bwtwm ar ei tablet o, mae pen y Slipknot yn chwthu fyny. Cyblamo! Oh no, mae Slipknot di marw. I'm gonna get me a beer. Mae o'n di bod efo ni ers Pwy oedd 5 hydenoed? munud. Do'n i really poeni amdano so maen nhw'n mynd trwy'r dre, maen nhw'n dod ar draws fatha'r army of disposable henchmen sydd efo great sense of dramatic timing. Ti'n gwybod bod nhw? Maen nhw'n gwybod just yr amser i ddisgwyl i popio allan ag atacio. A dyn ti'n cael y scene anhygol ma o Will Smith fel Deadshot ar ben police car just yn seithi ac yn seithi ac yn seithi ac yn seithi. A mae just ti'n gweld fatha'r scale ar fatha'r speed mae'n gweithio mae'n anhygol i watchad. Mae hwnna'n cool. Ydy, mae'n... Oce, pan nes i weld y scene mae on, ag oedd alien sort of forces yn rhedag at nhw ac oedd nhw'n garo waldio nhw efo baseball bats neu whatever. Da chi di gweld Spy Kids the movie? Do. Wante, the Robert Rodriguez ti'n cael efo Robert Rodriguez Cinematic Universe yn big thing yn teini. Right. So yn y ffilm yna mae gen ti Thumbs sef ma nhw'n newid pobl normal i fewn i pobl di wneud allan o bodia. Ac munud nes i weld alien coal people yn y ffordd oedden nhw yn meddwl, this is Spy Kids. This is Thumbs. Yeah, Thumbs ond di cael ei wneud allan o glo oedden nhw ac oedden nhw just yn stupid ac yn ridiculous ac fatha oedden nhw'n posio ddim threat o gwbl ac o'n i just yn teimlo mi na i ddeud ddo, mae'r art direction o'r ffrwydrade mae John Moon a'i brawd yn gwneud yn cool, fel mineralisation, mae'r explosions i gyd fel ydi rhewi mewn fel crystals glo cool. Mae'n eitha cool. Cool. Wel, eto, mae'n elfen yna sydd yn gwych a ti'n teimlo fatha sy'n ond heb di cutio ffocin thing i ribbons. Yeah. Tell me about it. Ond allwch chi bacio fi fyny bod un o'r pethau mwyaf ffyn ydy bob tro mae Harley Quinn yn dod arno neu yn gwneud rhywbeth neu yn mae'n smasho ffenest y siop na fel handbag a dwi fel fuck yeah, go on. Mi just fel is enjoy hynna. A just pob peth dwi just licio bod y cwmni hi yn yr steil o ffilm da ni ynddo fo fod hi di pigo fyny malet i fynd efo hi i waldio'r pethau ma yn yr un James Gunn mae hynna'n neud sens i fi yn y steil y ffilm yn hwn mae o'n weird. Wel hynna hefyd so nath bigo'r un malat i gychwyn efo yn y kit-up scene wedyn baseball bats gyda hi. Does gen hi ddim malet i am gweddill y ffilm sydd yn siom. Anyway, so mae'r tîm arall o'r Disposable Marines wedi cael dal gyn June Moon a maen nhw'n dragio nhw o flaen June Moon a mae June Moon yn rhoi snog iddyn nhw ac yn troi nhw mewn i Thumbs ma a so mae'r Suicide Squad yn gweithio i ffordd trwad i'r adeilad trio gweithio i ffordd fyny'r lloriau a wedyn mae da ni'n cael un o'r cymeriadau oedden ni di anghofio amdan El Diablo Fire Guy Fire Guy, yeah. Boi poeth a so mi o'n di bod trwy'r ffilm i gyd fatha'n deud I'm not gonna fight fath o beth dwi rhy berig ffwc wedi dod mae o'n Latino efo tattoos LA ac so
ASA. Mae Will Smith yn fatha gowdio fo tan mynd o'n incineratio pawb. Ie. Ti'n mewn i'r adeilad, ie? Pic. So, wedyn maen nhw'n gweithio i ffordd i fyny. Maen nhw'n cyrraedd lle mae'r high value targets ma. Maen troi allan na Viola Davis, dio. No way! Achub hi. A be mae hi'n siarad Yn y pwynt yma, o'n i mor confused. O'n i fatha, ddim mynd at y canolfan y broblem maen nhw i fod i wneud Na, efo maen yma. nhw just fod yn achub Pam Viola nes i Davis. ddim gweld un byd yn deud fatha, oce, job ni ydy tynnu'r person yma allan, mae rhaid o'n i di zonio allan. Yes, oedd y champagne yn yn y llifo. pen yn y popcorn, eto, a just mynd fatha. Fe? A pam fod nhw'n fyma? Pam dyn nhw ddim yn y lle arall lle maen nhw'n creu'r army thing ma? Na, achos editing. Yeah. So, mae Viola Davis wedyn yn penderfynu just lladd bob un o'i subordinates i, just seithio. Yeah. Oedd hwnna'n dda. Oedd hwnna i fi ridiculous. yn reid fi yn yr frame of mind Batman v Superman sort of style of film lle o'n i'n meddwl o'n i fod efo slight tone o'r ffilm ma. Ond gyda fi nodyn y fyma lle mae simply yn deud iawn, silly scene, music. Yeah. Serious scene, orchestra. Silly scene, music. Yeah. A fel mae'r ffilm di torri fyny. music sydd ddim yn chart hits of the early 2000s. Basically, an audio networks rent a dramatic music. Ti'n meddwl fel Am fod mae gen ti Creative Harley Commons Quinn yn mynd i fyny music. yn yr elevator. Silly scene. Oh, I didn't know you were gonna be here. A smack ar pen pobl glo. Music fatha top 40 hits yn chwarae. A wedyn, El Diablo. I am serious. You know me. Kill my A wedyn, family. serious music ymlaen. A wedyn, silly scene. Eto. A wedyn, so that... Yeah. Pick a side. Pick a A team. hwnna'n un o'r pethau ni di teimlo fatha trwy'r thing i gyd fatha. A dwi'n meddwl bod hi gyd lawr i'r editing ydy fatha the tone just dros the shot i gyd. A wedyn mae Jared Leto'r sex psycho yn dod nôl. Yeah, so mae nhw'n achub Viola Davis, mynd i'r to, ond beth sy'n trechu ydy mae'r Joker di hijackio'r helicopter. Un o'r helicopters sy'n fod yn achub nhw. I fod ei achub nhw. Mae'r professor yn deprogramio'r bom a tra mae'r Joker yn seithi gwn i pinio pob lawr. Mae Harley Quinn yn redag, jumpio, gafel yn y cable, a tra mae hi'n cael barod i redag fyny, mae nhw yn deud, fatha, Amanda Waller yn gweidio'r flag, take her out. So mae'n gwasgu'r bwtw ar y bom, bod o'n eista mewn cover efo clear shot tuag ati hi, so o'n chi just seithi hi efo gwn Mae yna lot o digwyddiadau, achos wedyn mae Deadshot fel, okay, seithio hi Deadshot, mae'n fel, na, nes i methu hi. Yeah. A so mae nhw wedyn y seithi lawr helicopter, mae'r Joker yma, mae'r Harley Quinn dal ar y cable, mae hi'n landio neu fatha combat roll, mae hi'n fine. Ar ôl massive helicopter crash. Mae'r helicopter, y Joker yn crasho, eto. Pawb di marw i fo. Pawb di marw. It's a helicopter crash. Llythrenol eich saffa, fe wedi unrhyw cymeriad bod. Yn y ffilm yma. Yn y ffilm yma, ie. So, mae pawb yn dod, wedyn mae Amanda Waller, mae'r helicopter arall yn dod i achub Amanda Waller. Just Amanda Waller. Mae hwnna'n cael ei seithi lawr. Yay! Wedyn mae'r Suicide Squad a flag yn mynd haid i ni fynd i'r helicopter. Mae nhw'n ffeindio allan, mae Deadshot yn ffeindio'r ffail efo'r secret i gyd, pam bod y ffail yn yna. Mae nhw wedyn yn cael scene mewn bar lle mae nhw siarad. Dwi'n licio'r bar scene. Dwi'n licio hwnna. Oedd o'n iawn, oedd. Cocktails Harley Quinn yn edrych yn neis. A wedyn ti'n cael backstory eto. O pawb. El Diablo. A mae'n troi allan bod o di incineratio i raigo a'i blanto a di wedyn di gifio up violence. Ond be nes i sylwi fatha yn y golygfa lle oedd o di lladd hi, oedd y tîm o fflamau gyd, oedd hi'n hollol ffain, a wedyn mae hi just yn pwff,
fatha Thanos snapio i ffwr. A do'n y marcan hi, do'n y byd, oedd hi just fatha... Oedd hi probably mewn helicopter crash cyn i'r ti fynd ar den. So wedyn, ma nhw'n siarad ydyn, ma Flag wedyn yn mynd fatha, oh, fuck this shit. Mae'n smashio'r tablet efo yr bomb Kill activation. codes pawb. Mae wedyn yn tynnu... Fysa hynna di gellu accidentally trigro rei o hynna off, fysa. I mean, anyway. Mae'n tynnu allan wedyn o'i body am o llythyra ma merch Deadshot wedi ysgrifennu efo bob diwrnod. Yes. A ti fatha, pam nes ti ddod â heina efo chdi? Beth? Mi oedd na un thing nes i bigo fyny ar cyn hynna, lle oedd y Joker yn dod i fyny i achub Harley Quinn. Oedd na flashback lle oedd o yn methu byw hebddi yn ei flat fo, ac oedd na gynna a cychill. Yr Instagram flatly neatly life. arranged rond efo. Ac o'n i heb methu stopio meddwl amdan faint amser nath o gymryd i reid hyn allan. Os ti'n meddwl yn y byd nhw, ddim yn y byd creu ffilm lle mae yna bobl yn gosod yn lawr, mae o fatha yna fatha cyllall yma fyna, cyllall yna fyna, gwn fyna. A na baby grows yna fyd. Hwn mor ridiculous. Mae'n shot ond y bodoli ar gyfer ffilm. Sa Heath Ledger ddim yn neud hynna na. Ie, mae'n shot sy'n just y bodoli ar gyfer ffilm. Fel mae'n just i cael ei wneud ar gyfer yr wide shot na. He is an agent of chaos. Yeah. Well, and it's all organised chaos. Organised around. Marie Kondo di bo fewn at efo do. Mae gennau... Ti angen cael gwarad o i pino gyllich, met. Mae gennau'r system fi. Mae'r cyllich ma... E gyd y sparcio joy i fi. So fi just licio just gorwad yn y rug ma. Ie. Oedd i chwerthin o'n stupid. A wedyn... Oedd o'n stupid. Dwi'n meddwl gwybod pam nes i sgwennu Heart of Darkness i fewn efo. Gesti cryptic. Ond ddythyn ni, so dyn, maen nhw gyd yn penderfynu, yeah, we're gonna get this done. Gwni fynd i achub John Moon. Achos, hold on, mae Captain Rick Flag, Joel Kinnaman, actually yn gariad i John Moon. Yeah. So rheswm mae ocean ei hyn ydi, i achub John Moon sydd wedi cael ei cymryd drosodd gan Ancient Inca Spirit. Oedd yn hollol within her rights, achos oedd John Moon wedi malu shrines hi, fel doctor. Ond, un peth o'n i bach fel, so'r weird bloody sex pest vibe ma sydd trwy'r ffilm i gyd, na, dim diolch. Ond, o'na hefyd bit lle oedd fel yr Enchantress, lle maen nhw'n cyrraedd, Bryn, dwi'n siŵr bod ti'n mynd i gyrraedd y bit na, maen nhw'n cyrraedd, right, mae gen nhw the Heart of the Enchantress, a mae hi wedi cael yr Heart of the Enchantress yn ôl, so maen nhw'n mynd i trio cael yn ôl, hi a stabio hi trwy ddefo, great. A wedyn mae Enchantress fel, allai wneud bywyd eich chi mor neis, a mae hi'n projectio fel lluniau, fel fideos o fel bywyd perffaith nhw fewn i pennau nhw, fel, allwch chi gael hwn i gyd yn ôl. Ac oedd fel, Harley Quinn di dweud rhywbeth fel, as rwy'n arall yn gweld rhaid, ac oedd nhw, ni'n gweld hwnna fel, ac oedd hi fel, oh cool, achos I'm off my meds. Ac oedd hi fel... Oedd e'n quite... OK, so mae nhw'n cyrraedd lle mae John Moon yn neud i sexy dancing hi. Yes, then. One point. Cyn hynna, oherwydd nhw'n stuck yn y bar, yn i gyd yna, rhannu stories nhw, ac a wedyn mae nhw'n dweud, ffwcio hyn beth i pwynt, a wedyn mae Flag yn dod i fewn efo'r llythyra i merch Deadshot. Ac yn taflu nhw lawr. A mae o'n dweud, fatha, you had these the whole time. Let's go get this bitch. O'n i fatha... Be ydy'r logical lead? So, ma'n gweld o. So maen nhw'n mynd i lle mae'r Skype ma a Cara Delevingne yn neud i sexy dancing hi. Hei, dwi'n yn gwyno. So, maen nhw'n cyrraedd. Fama, mae'r bit I'm off my meds ydi, chos bod ni'n gweld fatha'r Skype ma'n mynd... Oh, yeah. You're sing... Yeah. So, dyna di lle mae'r fatha'r... O'n i bach fel... O'n i'n disgwyl yr Marshmallow Man Stay Puft troi fyny yn y pwynt yma. So ni'n lyfio gweld mwy o pethau o perspective brain Harley Quinn. Os mae'n rhaid bach o hynna yn The Suicide Squad. Mae lot o hynna yn Birds of Prey hefyd, so...
Oh, please, Yeah. yes. Okay. Erbyn y penod nesaf fydda I di watcho do. So, mae nhw wedyn yn trio concoctio'r i plan, ond mae June Moon yn gwybod bod nhw yna, mae nhw'n dweud, I can give you what you want, a dyn mae gen ti, mae Deadshot yn gweld bod o di lladd Batman, hooray, mae Harley Quinn yn byw mewn rhyw... Gareth Madeley bod ar dy Oldyn. Dyna'r llythrenol byw yn y flashback. Okay, fydd o ar ôl Will Smith gyn bod. Mae Harley Quinn yn cael fath i'w idyllic life efo The Joker a gyda nhw blant. Oedd hwnna'n fwy creepy na ddim byd. Fath i'w Stepford Wives kind of thing. Jared Leto, American Psycho Jared Leto was back. Ac oedd o fel... Wedyn, oedd gen ti Rick Flag yn gwely efo June Moon. Wedyn, mae El Diablo ar y soffa efo'i blant, a mae'i raigon fatha mynd fatha, I'm back, fatha beth. Ti isio sexy time? So hyn di'r peth diddorol. Ti isio biar a bwyd a wedyn na sexy time. Be oedd y peth diddorol? Be oedd y peth diddorol oedd, o'ch ti'n gweld ti kids, oedd yn gwisgo Chris T. Gwyn. Ond yn y golygfa yr fake flashback ma, oedd yn gwisgo Chris T. D. Ddim gwisgo Chris T. Wrong, dyna pam ydw'n gwisgo. A wedyn nath o ddeud, it's not real. A mae Gwyn o ddim gwisgo. Mae'na fatha rhyw bizarre, fatha cut yn y bit yna lle mae o'n mynd o bod tu ôl i'r pillars i fod 3 chwarter hanner ffordd ochr arall, ie. A wedyn mae'na'r big final fight yn digwydd. Mae'r Killer Croc yn mynd dan. Oedd y cut yna yn mental. Oedd y mor mental. Maen nhw gyd yn sefyll yn erbyn pillar. Wedyn, walking down the steps. Does na ddim transition o gwbl. Mae'n just o dan, hard cut. Os wyt ti'n torri trailers, mae wastio, mae samser fel na'n cael ei wastio. Ti'n just gorau cytio i lle ti angen nhw fod, dim beth sy'n neud sens. So, mae'r big final fight yn digwydd, mae'r El Diablo yn trefod i fath i'w big fire demon, mae lladd y brand. Oedd hwnna'n eitha cool. Cytuno, yes. Nes i'n joio hynna. O'n i ddim yn disgwyl hynna, o hwnna sioc ar y ffilm. Ond o think, be oedd yn cool, oedd hwnna fel 2 indigenous god yn ffeitio i gilydd. So ni gallu gymaint mwy hwnna, chos oedd El Diablo fel Aztec, Inca, Mayan god amazing ma, fo'i blu, ac oedd fel, oedd John Moon a'i brawd, oedd nhw'n fel spirits cyn amserol Aztec, fel De Americanaidd, oedd ni just fel, yes! Bys o hwnna'n amazing. Ond fel... A wedyn, mae'r killer... By the way, mae'r un ddar i chwthu'r bom i fyny. Scott Eastwood oedd hefyd yn Pacific Rim Uprising. What a specific rim. Fo oedd yr boi oedd bod yn twati John Boyega. Fo oedd Scott off of Clint. Gotcha. Oedd yr holl premis yna o fatha, nawn ni rei bom reit o dan nhw, Sut ydych chi'n gwybod lle? Oedd o'n bom hynna dda, really nagyd. O be oedd yn weird hefyd ydy, mae'r byddin wedi bod yn taflu'n bombs fatha dwi'n i be tuag at y boi ma, dim effaith. Mae nhw'n chwthu un bom yma i fyny, mae'r boi cael ei ladd. Mae nhw wedyn yn cael fight efo June Moon. A mae June Moon fatha'n warpio, fatha Nightcrawlerio. Mae'n Nightcrawlerio. O bob dros y lleigyd. A diwa, mae'n just mynd enough. Gaf force syfio yr weapons i gyd i yn ochr. A wedyn mae Harley Quinn yn tricio i gallu cael igon agos iddi i defnyddio sword katana i stabio hi yn y calon. A mae Killer Croc y taflod bom, mae Deadshot y seithi, mae Skybeam y chwthu fyny, a wedyn mae nhw wedyn slow-mo throw. A wedyn mae nhw wedyn mae'r hwnna'n gyd i chwthu fyny gret, mae'r Enchantress dal yn fyw a dweud, a mae'n dweud, give me back June Moon. No, I won't. So they fine, crush the calon, cerad i ffwr, a maen nhw fatha diwad Ghostbusters, lle maen nhw'n gorau trio agor y cwn neu gael y Sigourney Weaver nôl allan. Dwi'n mynd yn ôl wan, jumping ôl.
brawd yn marw, thingy. So, be nes i sgwennu, lle mae'r Justice League ar y pwynt? Lle mae Batman, lle mae Wonder Woman, lle mae The Flash. Couldn't give a shit. Lle mae Aquaman. So fo'n gallu nofio. Unrhyw un arall. Ti'n gwybod? Mae'n amlwg ar y newyddion, mae'r byd yn mewn turmoil ar y funud. A ti fysa chdi'n gallu deud rhywun peth mewn ffilms Marvel. Maen nhw'n esbonio fo. Mae Captain Marvel off yn gwneud rhywbeth shit mewn rhyw dimension arall. Fatha Thor ar goll yn Civil War neu rhywbeth, ie. Ond wedyn, mae gen ti... pan mae Will Smith ydi o sy'n pwyntio'r gwn, ie? Dim Idris Elba. A wedyn mae hi'n rhoi vision y merch yn dweud, don't do it, daddy, don't do it. Rhywbeth fel ie. Am fod mae o di gweld y vision, mae hynna di digwydd o blaen efo Batman, fatha mae o'n pwyntio'r gwn ar Batman. Mae hi'n dweud, paint a seithi Batman, a wedyn paint a seithi hynna, mae'n cael yr un vision. Ac o'n i'n gweld hynna'n wan iawn. Really, ac bod o'n gorau dod dros dyn nhw fel Well, it's already, chos ti di cael y flashback bit yn gynt fatha fod lladd Batman a bod o'n fod i'r hero. So, da di cael hynna barod sy'n cael rhan un peth o fewn 20 munud o'i gilydd a ti'n fatha... Ac y thing nath weindio fi fyny mwyaf iawn, really weindio fi fyny. Iawn. So, oedd y cleddyf di wneud, a bob dim di wneud, a wedyn nath Mr Flag, dwi'n cofio pwy na Crush the Heart. Mr Flag, Crush the Heart. A wedyn oedd Cara Delevingne yn fine and dandy. Ond doedd na ddim moment lle oedd yn mynd dwi newydd lladd y ddynes dwi yn caru. Doedd na ddim moment lle oedd o fel... Na ddim dyna sy'n boi ni fi. Couldn't give a shit when I asked. Os nhw wedi really meddwl amdano fo, a meddwl, mae'r ddynas ma wedi cymryd drosodd corff yr archeolegydd ma. Be os da ni jyst yn lladd y calon yma, neith o lladd yr ysbryd yna a cael gol gwarodd ni. Am ryw reswm, oedd nhw wedi dod i fyny efo'r theori yma, os da ni lladd y calon yma, mae o'n lladd y dau berson, y person gywir a'r ysbryd sydd tu mewn iddi. Do'n o ddim esboniad pam oedd nhw'n meddwl mae dyna oedd... Achos oedd Enchantress yn rhy ddefnyddiol i ystyried y lladd. Oherwydd Viola Davis. So, A so, os nhw wedi gwneud hynna dechrau ffilm sy'n am ffilm. Diolch, Iest. Mae fel... Mae lot... Ond pam ddoth nhw fyny efo'r stori yma? Pam y stori yma nath nhw ddewis? Mae'r stori Starfish lot mwy mwy outlandish really yn neud fwy o sens I fi. We'll get to that in a bit. Mae hwnna i gyd yn dod yn after party. Oherwydd di'r stori yma erioed I bod mewn comic. Na. Hwna'n stori unig. Mae hwn yn newydd nath nhw ddod I fyny efo am ryw reswm yn lle mynd yn ôl i'r materials a trio gweithio rhywbeth allan. So, fatha nath o'n Fury. Mae Viola Davis wedyn emergio o'r shadows ac yn dweud fatha, no, mae gen I dal y bombs neu llach I gyd. A mae'n wedyn fatha, oh, for fuck's sake. A mae'n mynd, fine, gwch chi 10 years off eich sentence. Pam yn o jail, pam na beth. Stupid. A wedyn, da ni'n gweld wedyn, mae Will Smith yn cael gweld I ferch ac yn helpu hi efo'i maths homework hi. Hwnna'n funny. Sy'n siarad hwnna. Is that the angle of the bullet that flies down off the roof? Yeah. Wedyn, mae Harley Quinn di cael espresso machine. Mae... Pam angen paned, ie, Bryn. Pam angen paned. A wedyn mae Joker yn byrstio fewn ac yn seithi pob eto ac yn achub Harley Quinn. Cos mae hi angen ei hachub. A wedyn yn y post-credit scene mae Viola Davis nôl yn y bwyty eto yn siarad efo Bruce Wayne a mae hi'n rhoi y ffail iddo fo o'r metahumans I gyd mae hi'n dweud dwi'n rhoi hwn I chdi chys
dwi angen protection, a mae'n dweud, fine, na i protectio chdi. Ydy hi'n Because I thought... Ydy hi'n gwybod pwy di... Wel, mae o'n deud, mae hi'n deud iddo fo, deud, you look tired, you should stop working nights. Yes. A hwnnw, da ni fod i cymeryd o hynna bod hi'n gwybod na fod i Batman. Ond sydd yn fucking stupid, pam nes i weld y scene yna, o'n i'n meddwl fatha, Plan A, get people out of jail that are bad. Plan B, get good people that do good things together. What the fuck? Ddim yn Nick Fury na chdi. Yeah, so, a wedyn dyna diwedd y ffilm. Mae yna gymaint o parallels rhwng Marvel a fucking DC. Ie, ti'n gwybod bod yn dweud. Achos... Fod nhw'n trio mynd yn erbyn i gilydd fatha constantly trwy'r degawda. Ond yr un un gachfad i ond deud o. Yr un un pethau maen nhw'n pandroi mewn yn yr ysbrydynol. So peth ydi, mae'r... Fel nes i sgwennu fatha nodyn i'n hyn, fatha... Di o'n ffilm drwg. Just... Na! Na, dydio ddim... Dydio ddim y ffilm Lle mae'r off button? Lle mae'r off? Dydio ddim y ffilm drwg. Mae o'n... Just ti'n mwyn... Mae yna rhywbeth yna lle fysa di gellu fod yn well. A dwi'n cytuno efo hynna yn yr un ffordd mae'r ffilm ma'n teimlo yn debyg iawn i... Dwi'n mwyn cofio yr cynta neu'r ail Fantastic Beasts and Where to Find Them. Oherwydd mae gen ti'r cymeriad yna sydd yn cael ei cymryd drosodd. I am this enchantress thing. Yeah. And then I turn into a bad thing. But I'm not really bad. A wedyn mae pawb yn trio rheoli hwnna. Ti'n actio mwy. Mae o'n really debyg i hwnnw. Fantastic Beasts yn ofnadwy hefyd. Oedd. Ond hwn ddim yn ofnadwy. Nes i laff. Do, ia. Dim mewn ffordd epic fel Geostorm. Na ddim byd fel na. Nes i fwynhau Will a Mark. Nes i fwynhau y cymeriadau yna. Nes i fwynhau Jared Leto mewn ffordd o fel dwi'n enjoyo gweld y boi ma yn dioddau. Dwi eisiau fo farw mewn helicopter crash. Achos mae'r stories off y set lle oedd o hefyd yn bod yn method actio Joker yn... Oh, for fuck's sake. Oedd wedi mynd, fatha oedd wedi dweud, dim up to 11, oedd wedi mynd i 12. Oedd wedi mynd i fynd i 12 T Stupid. O'n i surprised a nes i'n sylweddoli pan o'n i'n gweld Justice League na actually fo oedd o ar ddiwedd Justice League. Am fod mae o'n dangos fyny reit yn diwedd. Extended scene type thing. Fatha fo a Batman yn sefyll yna yn cael chat. Ac o'n i'n meddwl, oherwydd gen fo wallt hir erbyn y pwynt yna. O'n i'n mynd sylwi na Jared Leto oedd o. Sydd yn deud, felly, mae yna rhywbeth arall i ddod gyda fo yn y byd yma. Ond llanast oedd i performance yn y ffilm yma. Mae'r un peth yn y Blade Runner 2049 yn dweud. Peth ydy, mae'n just... Os ti'n mynd am rhywun fel David Ayer, ti'n sort of fatha, okay, fine. Mae'n mynd i wneud i thing, a so let him do it, fath o beth. Paid am mynd ôl ac yn trio ail-cytio. Ond nath o ddim na ddo. Hynna di'r problem. Dyna di'r problem, da. A ti'n teimlo fatha fysa fod i bod yn well just sticio i un tôn, un through line i'r stori, fysa fod i wneud lot mwy o synwyr a nhw. Fysa fod i wneud Fury the Suicide Squad. Ella fysa fod i bod yn eitha da. Ond ges i mwy o hwyl yn gwachod hwn na ges i yn gwachod The Suicide Squad. Ti yn weird. Len i fynd trwad i The Suicide Squad. Go. Dilyn croeso'r after party lle da ni'n trafod y stuff dylech chi fod yn gwachod yn lle gwachod Suicide Squad. Spoilers, dwi'n mwyn gwybod sy'n ni'n recomendio The Suicide Squad. Dwi'n really eisiau gwybod sy'n ges di fwy o hwyl. Sut diawl ges di fwy o hwyl? Oherwydd, nes i'n stopio chwerthin trwy The Suicide Squad. A ddeud ti pam, nes i chwerthin a wedyn o'n i'n cyrraedd y pwynt lle o'n i fel, mae hwn just yn cael ei wneud i fod yn fel ridiculous. A dwi fel, mae hynna'n fine, I get it, totally get it. Ond o'n i'n teimlo bod Harley Quinn yn short-changed achos
oedd hi just ddim yn efo am fel chunks estynedig hir. Oedd wedi mynd mwy am ensemble o ffilm. Oedd hwn mwy balanced. Nes i just ffindio fo yn annoying a fel gore for the sake of gore, achos o'n i ddim fewn hwnna. Doedd yr un o'r ddau ffilm yn ffilms o'n i fel, mae heina'n chatting high in the Sionedorama cinema scale, ond oedd Suicide Squad wedi cael ei wneud ar gyfer PG-13 neu rhywbeth, a The Suicide Squad yn 15 plus R-rated American be bynnag. Ac os ti'n gwylio ffilm fatha Slither gyn James Gunn, mae the Gorefest thing. Yn thing fo. Dyna di. Mae fel early Peter Jackson. Plus mae'n mynd yn ôl, cafodd James Gunn i ddechrau yn y Trauma Studios. Mae'n swnio, So a dwi'n cedi na... Gore ydi bread and butter. A dwi genuinely teimlo, fel dwi'n gwrando ar Blank Check, a maen nhw'n neud y John Carpenter season, a maen nhw'n newydd fynd i fel Halloween. A dwi fel, dydw i ddim yn gallu connectio hefo horror a gore. Alla i watched anime gory? Ni'n gwachod Akira. She really enjoy Halloween cynta. So Halloween cynta, ma'na, gwrando na fo, ma'na 3-hour episode. Gennyn nhw am Halloween. Oedd hwnna'n un, dwi'n bod, 3 blwyddyn ôl, rhywbeth o'n nes i wylio fo, a i'n meddwl, waw, mae hwnna'n actually really da. Yn union. So, maen nhw'n mynd trwyddo fo, a dwi'n deall do, ond mae'r cysyniad o gael pleser, neu bod isio gwachod rhywbeth, lle mae generally menywod, mostly ifanc, mostly prydferth, yn cael ei malirio, treisio, dim yn Halloween yn stuff John Carpenter, ond yn gyffredinol yn hor genre. A dwi'n gwybod mae rhai nodweddiadol sydd ddim yn hwnna. Mae gen ti fel The Modest, mae gen ti The Hereditaries, mae gen ti The Midsommars a stuff. A mae hynna'n apelio mwy ato fi, ond allai ddim tiwni fewn yn nhw. So dwi'n cedi taw The Suicide Squad, ond i'n methu tiwnio fewn i hwnna. Dwi'n cedi na pam, mae Birds of Prey yn uchel ar y rhestr rwan. So I fi watch it eto, achos mae'n swnio fi fel y balance na o mae o rhwng y ddau. Dwi isio gweld y cymeriad yma. So dwi mostly isio gweld cymeriad Harley Quinn yn ditio'r ffacers yn ei bywyd ac yn bod yn nuts ac yn force of chaos arbennig. A dyna beidio, dwi'n meddwl di fatha bod ensemble ffilm ydi hwn, a o'n nhw'n mynd am rhywbeth deliberately mwy doniol a bach mwy campy ac yn stupid na be oedd Eir wedi trio wneud, a pan ti'n chwilio am rhywbeth fel a gan definitely di'r bwyd i wneud o. Oedd yn bygio fi bod na ddim point of view character yn The Suicide Squad. Ti'n cychwyn hefo cymeriad Michael Rooker. Ti'n wedyn... hwnna'n briliant o'n i'n meddwl. O'n i'n meddwl hwnna'n gymaint o misled thing. A ti'n feddwl... Ond wedyn, o'n i'n colli allan wedyn ar fel, wel, dwi ddim yn teimlo'n invested. I could not give a shit os di'r bobl ma. Na, oherwydd fod oeddech chdi wedyn efo Luther. Oherwydd oedd y cymeriad mor gryf, beth enw fod a? Bloodsport. Idris Elba. Wrth gwrs na Idris Elba. Oherwydd, so mae'r ddau gymeriad mor gryf, ac oherwydd ti'n invested yn... be bynnag di enw boi sy'n chwibiannu ar yr arrow coch yn Yondu, ie. Ti'n invested yn y fo i dechrau ni, ac mae o'n misdirection llwyr, a wedyn ti fatha, oh my god, a wedyn ti efo Idris, mae Idris yn gymeriad mor gry, ti fatha, iawn, Idris dwi fod i ddilyn am fod misdirection llwyr, a dyna sut ti'n teimlo. Fi'n ni jyst eisiau Harley Quinn ffilm arall. Dyna oedd y plan efo nhw. Hwn di'r misdirection, a dyna sut oedd nhw wedi gwneud chdi deimlo i ddechrau ni fatha, fod i'r boi, ond fod mae yn canolbwyntio ar i 4 wal neu be bynnag. Ac mae'r pobl yr ynys di disgyn am yr un peth, a ti wedi disgyn amdan o fewn y ffilm, a wedyn, mae Idris yma efo'i shark. Efo blydi Maui, Dwayne The Rock Johnson yn Moana. Shockhead!
Naci, Sylvester Stallone ydi. Sylvester Stallone, Dwi ti'n di goffo gwachod Moana gymaint a dwi di goffo gwachod Moana. Ti'n gorfod gwachod? Joio gwachod Mae Moana. Moana'n amazing. Mae Moana'n amazing o ffilm. Mae Lynn Stans fan hyn. Dwi'n gwybod bod na Lynn Stans fan hyn. Dwi'n gallu neud rhan fwyaf o You're Welcome. Os dwi'n cael stretch bach gynta. Dwi'n cael stretch. A fatha... So, boys, yn lle gwachod hwnna, so nathon ni, da ni'n deud, mae'r seal of approval ar O'n i eisiau deud... So, ydy ti'n cael fatha elfenna o fatha stwff. O'n i'n gweld elfenna o Birds of Prey dod i mewn i The Suicide Squad. So, o'ch ti'n gweld elfenna o'n dod i fewn o un i'r llall. So, oedd hynna'n gret. O'ch ti'n teimlo Idris Elba a'r ferch ifanc nes i'n sgwini enw hi lawr. Oedd chwarae Ratcatcher 2. O'n i'n meddwl oedd hi'n lovely. A be ni hefyd yn hoffi oedd, a nes i fwynhau y cymeriad mwy na ni di disgwyl oedd John Cena fel Peacemaker. Ie, yn union. Oedd just rhywbeth amdano fo. O'n i'n meddwl oedd o'n mynd i rwbio fi ffordd on. Rhaid i ddeud, dwi'n cytuno efo chi, mi oedd, swn i'n deud, 3 chwarter ffordd drwy'r ffilm, o'n i'n chwerthin, o'n i'n joio'n mynd, mae hwn yn ridiculous. A wedyn oedd wedi dechrau mynd yn fel, bach boring. Mae'n rhedeg allan o Steam, chys yr unig peth ydi o erbyn y diwedd, a wedyn mae'r Starfish mawr mae'n dod allan sydd yn hilarious. Ond be ni di licio oedd yr golygfa lle oedd Bloodsport a Peacemaker mynd trwy'r camp yn amazing. Ond be ni lyfio oedd yr tamad dumb American first attacking y peth doniol specifically o'n i di lyfio oedd fatha mae o'n seithi y boi na a mae o'n methu a wedyn mae'n dweud exploding bullets a mae'r boi chwthu fyny a mae'n dweud mae Idris yn dweud no one likes a show off a mae Cena mynd unless what they're showing off is really cool a ddim cytio close ar Idris a mae'n dweud shit dwi falch na Atkins just be o'n i'n mynd fo oedd gynnar hefyd am fod oedd o'n siwtio fo lawr, ti'n bod, o'n berffaith iddo fo, doedd. Ond be o'n i'n meddwl o'r, ti'n bod, o'ch ti'n dweud, o'n colli stem tuag at y diwedd, ond dwi'n gallu deall hynna, ond pam oedd gen ti'r shot na o Harley Quinn i fewn yn y llygad, a'r goleuo oedd rownd hi, ac oedd hi yna nofio rownd a'r llygad mawr ma'n dod i fewn, ond i'n meddwl, mae hwn yn un o'r shots mwyaf prydferth dwi di weld mewn cinema erioed. Mae o yn amazing sut mae wedi conceptualisio hwn i gyd. Mae'n gorgeous bod o mor fucked up. Dwi hefo ti ar hwnna. O'n i'n just fydda mae hwn yn masif ar sgrin fi, fyma, o flaen fi, a ni'n fydda, oh my god, dwi'n mor hapus ar y funud. Dwi'n yn gwybod sut i gyfiawnu fy hapustrwydd yn y ffordd sut mae hwn yn edrych rwan. Dwi ddim yn deall sut bo fi, nes i ddim, dwi'n credu mae o'n ffilm perffaith ar gyfer the inner 15-year-old boy. Sgennach chi gyd. A dwi'n credu bod i'n fi'n grif iawn. Dyna di James Gunn. Mae basically man-child. It's Peter Jackson eto. So, na, dwi'n gweld, a dwi'n eitha sicr pan i di neith Birds of Prey hitio sweet spot o beth i chwilio amdan in terms of Harley Quinn a fatha, just cael gweld ti mewn i pen hi, chdi bach mwy. Dwi hwnna, na i wario pres ar hwnna, boys. Oedd y sequence yna lle oedd hi'n torri allan o'r mansiwn ac yn lle gwaed oedd chdi'n gweld bloda pili pala. Oh my god, oedd y VFX nerd yn y fi yn freaky allan. Wel, fel Mitchells vs. the Machines all over again. Oedd yn awesome. O'n i'n methu coelio ffaint o dda oedd hwnna'n edrych. A tywod, yr choreography o hwnna fo. Ond syml ddo hefyd, o ran... A fod dyna mae hi'n weld, mae hi'n meddwl dwi'n neud rhywbeth
da rwan, dwi yn neud hyn, dwi'n yn gweld gwaed, mae bloda'n bob man. Adar cariad fi. Blinkers ymlaen. A ti'n gwybod, oedd y bit hefo hi, unwaith eto, lyfio fo. Lyfio fo. Oedd just popeth arall, just yn... Y tamad lle mae'r bad guy yn fatha dweud, da ni am prodi a wedyn ei cymeru dros oedd y byr. Mae'n troi rownd a bang! Mae di seithi fo. There are some red flags. I've been in a relationship like this before. A mae'n just fatha... Yeah. A ni lyfio fo. Dyna thing, o'n i'n caru'r bit na. Ond o'na ddim digon o'r heina i gario fo mlaen i fod yn... super enjoyable film. Dim ffilm Harley. No, exactly. A yr joke, a ddod yn y trailer, oedd fatha, what are you guys doing? We're rescuing you. I can go back in and you can rescue me if you want. A go hwnna just fatha, a gan hi fatha, oh my god, mae ffrindiau fi dod i'n rescue me, oh my god. Mae hi yn... Mae yna bobl yn caru fi. A mae just yr elfen yna fo, just, a dyn, beth i hefyd licio dda fatha... Yr sîn na lle mae hi tu ôl i'r desg yn dweud, who's be di fo? Morty? Milton, Milton's never been with us. Who is Milton? I just thought, whole scene of that. I remember somebody called Milton. That's their usual name. Yeah. A wedyn mae'n galw'r boi reit ar ddiwedd y ffilm. Mae'n galw Idris thanks Milton. We had a conversation, like a 2-hour conversation about it. Yeah. Hwnna'n genius. Ac hefyd, os ti'n edrych yn ôl trwy fo, fatha, pam tra ti'n gwylio fo, mae'r caneuon, y dewis y caneuon, yn really da yn efo, ac yn rei, ti'n bod, os ti'n edrych yn ôl i Guardians of the Galaxy, James Gunn, caneuon, brilliant James Gunn selection of music, os na fo sy'n neud y dewisiadau. Ond y peth ydy, maen nhw'n ffitio fewn heb sefyll allan gormod, fatha mae o yn Suicide Squad, ti'n Achos jukebox musical eto fel. Trailer House, ni wedi wario ar y tunes ma. A dyna ti'n teimlo di dda, mae'r music selection yn Suicide Squad ar gyfer y trailer, lle mae yn The Suicide Squad yn teimlo dda bod yn thread yn y stori. Ie. Mae'n y mix. So, dwi'n falch bod chi wedi joio. Fydd pawb sydd wedi gwrando, mae siŵr wedi joio fo. Spoiler alert, by the way. Come on. Beth arall da chi wedi bod yn gwylio, guys? O'n i'n rhoi quick round-up rwan, achos mae bron yn fori. Gyda i ddau. Go on, Bryn. Rho cwpl i ni. Rhoi un i ni ar y tro. O'n i round pawb. Mae Marvel What If wedi lansio. Disney Plus. Dechrau fo. No spoilers, please. Allai ddim diodde meddwl amdan Captain Britain, sorry. Mae'n fucking Brexity. Salwch. Mae'n eitha Brexity a weird. Mae'n ddau rifin hyd yn hyn. What if Captain Carter gets the super soldier serum? A wedyn, mae T'Challa, a dyn yr island ydy T'Challa becomes Star-Lord. Whoa! Love it. Dwi'n lyfio syniadau. T'Challa? Parent did T'Challa? Black Panther. Oh, right, fucking hell, what? Yeah. Jesus. So, be ni licio, un o'r pethau ni licio yn yr Captain Carter, a dweud dim spoilers, mae Bradley Whitford yn lleisio yr general, yn y rôl Tommy Lee Jones. Hey, cool. A be dwi'n licio di, oedd Bradley Whitford hefyd yn yr Agent Carter short. Oedd o just guy in yr office, yeah? Na, fodd yn redag ar office ac oedd bod yn really shit i Hayley Atwell. A mi o'n neud mwy na lai yr un i'r rôl yn yr un yma. A dwi'n mynd i hefyd, a yr un T'Challa becomes Star-Lord, dwi'n meddwl hefyd oedd fatha'r pedweitha Marvel i Chadwick Boseman wneud. A hwnna ddod ar pedweithio ddod o lleisio apparently, so mae hwnna'n animation style diddorol yn efo, a mae o'n nhw fatha sort of in terms of Peggy Carter yn eitha Brexity? Na, ddim yn gwbl.
Just Just a allai'n Hughia. Just y Hughia, do. Ti di arfer efo fo'n do, Bryn, ti'n surrounded gan o fo, mae just yn fel... Y background noise i fi rydw. Dyna pan dwi'n gwisgo Chris T Cowboys fi. Mae Bryn good sponsored by Cowboys t-shirts fan hyn. I get people to talk to me in cafes because of my t-shirts. True story. Hashtag true story. Hoffwn ni wyl bod Cowboys yn sponsor o'r sioe yma, achos mae Bryn wedi rhoi lot o cash o'ch ffordd chi. Dwi'n gywaint o hynna, ond oce. Come on, Bryn, ti di prynu hanner stoc nhw, chwer y teg? 2 Chris T a sweater. Sweater. Pain o'r sweater. Cymraeg iaith y nefoedd. Cute. O hwnna ni gwisgo yn y caffi dwrnod o blaen, a nath hen fwy, fatha just stopio dweud fatha, where'd you get that jumper? Mae'n treich bod y boed bod yn byw yn Llundain ys 1962, mewn rwla o South Wales, mae'n siarad Cymraeg. Pryd oedd y tro diwethaf iddo fo siarad Cymraeg? Wel, hefo ti, obviously. So, oedd o fatha, oedd o'n really cool. A hefyd, yr Christy arall nes i gael oedd non sono inglesi, io sono galesi. Twch ti'n bob saith. So mae fi'n dangos hwnna i boss fi heddiw ar y Teams call, ond hi'n meddwl bod o'n gret. So, mae hi'n Eidaleg. So ti'n mynd draw na fo het yn fuan a scarf. Yes. Yes, Bryn. Yoso Bryn. Love it. So, mae hwnna di... So, Marvel What If, yes. Ti da'n arall i ni? I gario ymlaen ar yr animation thing ag y gorefest o The Suicide Squad, mae'r mab a fi wedi difawyrio Invincible ar Amazon Prime. Beth yw we? Oh my god, mae'n amazing. Wel, gadwch chi fi ymchwilio rwan. Siarada drwy gynulleidfa. So, mae hwn yn wreiddiol yn llyfr comic, graphic novel, whatever you want to call it. Mae Amazon Prime wedi droi o fewn i cartoon sydd yn eitha 15 plus. Ac o'n i'n methu coelio fo. Mae'r violence yn efo yn mental. Lle mae gen ti Superman type o character yn byw, wedi cyrraedd y planet ni, ac mae gen ti superheroes eraill yn byw yn y mysg ni. A di o ddim isio really gweithio efo'r superheroes arall. Di o isio creu rhyw Justice League thing. I am me, I do my own thing, I've got a tash. I'm a Tory, we do not work together. John Hamm di'r llais. So yn y penod gyntaf ti'n dod i ddallt fod mae gen i fo deulu, mae gen i fo'r plentyn ma, ag yn y penod gyntaf fatha Teen Wolf-esque, lle mae'r tad yn mynd ato fo dweud, yes, I am a werewolf and you are a werewolf too, you're coming of age. Ond wrth gwrs yn hwn, I am your dad in... I am Omega Man neu rhywbeth di enw fo. Dwi'n cofio nawn. Ac wedyn mae o'n dweud, and you have these superpowers as well. You can fly, you can run faster than a speeding bullet neu stuff fel la. A mae amdano fo, y plentyn yn trio ymdopi efo sut wyt ti'n delio efo'r newid ma. Mae'n fatha teenage thing. Tyfu. Sut ti'n tyfu efo hyn ag wyt ti'n dilyn ffordd dy dad o ffordd mae o di byw i fywyd o ta wyt ti'n neud peth dy hun ag yn creu argraff dy hun ar y blaned. Ac ond mae'r stori hun sydd yn rhedag trwyddo fo i gyd, mae o'n rhywbeth o'n i ddim yn disgwyl. Fedra i'n spoilio i neb. Mae rhai chi wylio fo proper anime gore o'r trailer dwi'n edrych rwan. Mae'r scenes yn un o'r penodau ola yn mental. Mae o'n mor... Cynan yn ffain efo fo? Oedd o'n... Cynan just dros efo, whatever. Dyma, fel y mae o. Ond... I fi, o'n i fatha, holy shit. Cool. Mae o lot waith na The Suicide Squad. O ran gore. O ran... Allai gymryd animated gore?
Ond mae'r animated gore, mae o mwy acceptable. Ti'n gwachod Akira, a ti just fel, mae hwnna'n disgusting, ond na'i gymryd hwn. A na'i gwachod fel Demon Slayer, a mae'n really disgusting, a na'i gymryd o. Steil hwn, a mae'n lot o bobl di dweud, dyn nhw'n hoffi'r steil yma o'r animation oherwydd fod o mor blaen. Yndi, mae'n edrych yn very Saturday morning cartoon. Yndi, ond dyna sy'n really da amdano fo, oherwydd mae'n teimlo, mae'n mynd â chdi nôl i dy blentyndod o fatha. Mae'n bach yn subversive rhywsut bod o'n mor blaen, hefyd mor violent. Am cwestiynau a stori a plotline a just script mor dda trwyddo fo i gyd. Mae'n awdur y Walking Dead o dda hefyd yn di? O ie. Kirkman, Robert Kirkman. Da. So, fes ni really fel, os da chi ar ochr Amazon ar y funud, fatha dwi digwydd bod am fod dwi dal heb di cancelo fo. Gnad o'r allu di. Am fod dwi eisiau gwylio yr un Sound of... Metal? Sound of Metal. Hwna dwi eisiau gweld, a wedyn i cancelo fo. Oherwydd nes i weld... na i reid hwnna ar y list argymell. Nes i wylio... Tidwan? Parasite. Nes i wylio Parasite o'r diwedd. Ac yn gwybod wrth gwrs es i fewn iddo fo heb di weld trailer, heb di darllen review, heb di darllen byd. Os da chi heb di weld o, heb di clywed yn byd amdano fo, cerwch chi wylio fo heb clywed yn byd amdano fo, heb wylio yn byd amdano fo. Mae'n eitha famous yn hyn. Kind of best picture a stuff. Yndi. Ond dim no reidrwydd bys y bobl di weld o. Ond dwi di managio avoidio fo oherwydd... Dwi'n meddwl fod yna gymaint yno allan yna yn spoilio fo oherwydd fod o mewn iaith warach. Os fo mewn Saesneg, bysa chdi di ffindio rhywbeth allan amdano fo erbyn hyn. Ond nes i fewn iddo fo yn gwybod amdano fo, ac nes i wir mwynhau. Mae hwnna'n 5-star movie fi. Mae'n creepy, dydy, mae'n creepio fewn i ti, a ti'n mynd gwybod be i feddwl. Worth it. So, Amazon Prime am Invincible a Parasite. Un arall, so un dwi wedi gwachod, a dwi'n hwyr iawn i'r parti yma, ydy'r Bo Burnham y special nath o ar Netflix of Inside. Mi na i wylio fo. Mae o'n cwbl o fideos dwi'n gwachod ar YouTube gan bobl yn reactio iddo fo, a mae o'n glyfar, effernol o glyfar amdan profiad y pandemic, amdan profiad bod extremely online, profiad bod yn ymwybodol iawn o fod yn fwy gwyn ifanc yn America. Mae just amazing. Mae'n anodd iawn i esbonio. Ni'n trio esbonio Aled be oedd. So y comedy special ydi o kind of, o'r boi ma di dod fyny trwy YouTube dros fel yr 20 mlynedd diwetha ish, fel 15 mlynedd diwetha, fel boi oedd ar YouTube yn really gynnar yn neud skits, yn neud Victoria Wood style comedy songs am y we. Ond mae be mae'n neud yn Inside yn amazing. Dwi wedi rhannu cwpl o fideos hefo chi yn do amdano fo, a just y stuff mod i gallu neud mewn shed, well, very posh shed, ond fel effectively fel guest, un stafell a gegin, ac oedd fel, a mae o'n agored iawn mewn, mae yn deud yna, achos ti'n meddwl, ydy hwn yn bit neu ydy hwn yn go iawn, lle mae'n deud, dwi yn sel yn neud y ffilm yma. Dwi'n gwybod os neud y ffilm yma sy'n neud fi'n sel, neu dwi just yn sel yn feddyliol ac yn drist ac yn ystyried hunanladdiad y pethau. A ti'n meddwl fel, ydy o'n actio hwn, ond di o ddim achos bod o'n dod fel comedy special, ond di o ddim yn comedy special, mae o'n cutting iawn, mae o'n really unigryw. Mae yna lot o bobl eraill ydi deud lot mwy amdan hwn. Mae'r defnydd o basically camera tech, music tech, just lighting. Mae yna lot o fideos i gael ar YouTube actually am sut mae o'n iwsio gole a projectors a stuff, a mae'n really werth i watch it. Dwi'n gwybod, mae'n awr a hanner, so mae'n fel, ti'n goffa cymryd chunk, cos ti'n fel, oh god, ti'n fel, mae'n just an YouTube video. A mae'n basically, it's a very good YouTube video. Excellent, just really arbennig. Nes i gymryd amser, oedd y plant wedi mynd i weld, mynd i at y ci efo Fal, a nes i gymryd awr a hanner, just i iste a watch it o, a oedd o'n
freaky a tofn a weird a really weledol glyfar ac ystyrlon ac yn deudlo. Ond hefyd fel, tyma, yn gwybod am y criticism bys fo'n mynd i cael, achos, tyma, mae o yn fwy gwyn, privileged iawn, efo ddigon o bres i gyfle fideos yma. So, dwi'n lined up rwan efo, mae yna Creator D wedi gwneud video response really ddiddorol. Dwi wedi gwachio chydig ono fo amdan yn deud, wel gyda, chos ti'n mae'n neud stuff yma wafio cyllill o gwmpas, ond ddim really, mae jyst neud pethau fel... Dim yn gorfod ar y llawer efo, jyst Round efo. Surroundio fo, a gyna felly na Na, tasyn gen efo ddigon o le, dwi'n siŵr bys fan. Ond mae basically, bron o bod yn hynna. So really worth watching. Os na just worth watching cwpl o'r caneuon allan ono fo ar YouTube. Just, dwi'n hwyr iawn i'r parti, achos oedd hwn allan fel mis Mai neu rhywbeth, ond... Dwi'n meddwl bod Shari di wylio fo, a mae hi di sôn wrtho fi. Dyle fi wylio fo, a dwi heb. Mae o'n... Sorry. Mae'n anodd i ddisgrifio beth, achos dydy o ddim yn... Dydy o ddim yn ffitio fewn i unrhyw categori o be ydy o. It's a special. So hwnna sgennau, ond mae gennau un peth arall cyn bod fi'n gorffen fel dwi dal yn darllen. Fi'n dal yn darllen Brandon Sanderson. Mae Brandon Sanderson yn prolific. Sy'n gret, achos mae'n fwy o fantasy authors dwi'n dilyn yn dim yn sgwennu. Fuck all. So, Mistborn trilogy. Really epic, really good. Os da chi eisiau teimlo fel bod chi'n gwachod Lord of the Rings... Di Jason Bourne yn efo? Na, ond just hogan ar enw Finn. Mae hi'n... Finn Bourne. Daughter of Jason Bourne. Finn Bourne. Just really worth, os da chi'n chwiliad am manageable fantasy books, di sgwennu'n really there, a pulsing plots, a really fel trippy syniadau amdan fel diw a ffydd a pwerau gwrywch naturiol ac trio ffindio ystyr mewn pethau fel that. It's great. Babel. It's Babel. It's about superheroes. Cool. Magic. Jesus has risen. Gyda i un peth hefyd, nes i weld dros penwthnos o Free Guy. Wrexham's own. Wrexham's own Ryan Reynolds a Liverpool's own Jodie Comer. Jodie Comer. Mae hi, o Liverpool mae hi, o'n i wedi rili sylwi. Aled ydi cwrdd â hi, dweud bod hi'n lyflu. She's brush with fame. So, premise ydi bod Ryan Reynolds yn chwarae NPC o fewn fath rhyw massively multiplayer online game ma. A mae'n dod yn self-aware ar ôl iddo fo gweld Jodie Comer yn y game. So di hi'n player neu di hi'n... Mae hi'n player. Wedyn mae'r yn y byd go iawn mae Jodie Comer a'i cyn cariad hi wedi trio profi bod y game studio mae cyn cariad hi'n gweithio i wedi dwyn i cod nhw. A mae'r pennaeth yr studio yn cael chwarae gan Taika Waititi. Evil Taika Waititi. Isn't he everywhere these days? Evil Taika Waititi. A hefyd, dwi'n teimlo fatha bod nhw wedi, pan oedd Taika troi fyny, yn rhoi coffi iddo fo, ac yn lle defnyddio dŵr i wneud y coffi, oedd nhw wedi defnyddio Red Bull. Mae hwnna'n swnio'n very Taika Waititi. Oedd o fatha coffi a Red Bull mewn un, a oedd o just cymryd hit o'n fo. A wedyn nhw just i ffilmio be bynnag oedd o'n neud, chys oedd o boi'n ac yn off i ben. A wedyn, fel mae'n mynd ymlaen, mae Comer yn disgu mewn cariad efo yr NPC, nac efo Ryan Reynolds. Ond heb di quite di sylwi bod o ddim yn... Bod o ddim yn player. Pob mewn a player ydi o, ond NPC ddo, oedd nhw'n rili dallt bod yr NPC ddiw. A mae pethau sy'n mynd yn ei flaen, mae Taika eisiau dinistrio'r holl peth. Mae nhw'n... Dun, dun, dun. A mae'n y bit... So mae'n byd bach o dda?
Wreck-It Ralph di croesi efo Ready Player One. Wreck-It Ralph, Wreck-It Player One, Matrix, a The Truman Show. Mae'na gyd fatha Right, elfennau gyda at ei gilydd. Love it. Mae Reynolds yn kind of chwarae cymeriad sy'n hollol opposite i the Deadpool. Mae very earnest, very wen nice ar ei guy. wyneb o. Super nice. Mae o'n mae o'n trio impresio hi trwy deud joke mod i clywed gyn rei o'r players eraill, ond mae o'n afiach o joke, a mae hi'n mynd yeah. wait, what? No, fath o beth, don't never say that, Yeah. fath o beth. Wow. Mae gen ti cameos hwyl, mae Channing Tatum yn chwarae Avatar, un o'r players, Yeah. a beth ti'n cael ydy fatha'r Avatar, a ti'n cytio wedyn i'r person yn y byd go iawn, Yeah. a maen nhw fatha plentyn 12 oed, neu maen nhw fatha rhyw nerd, maen nhw yn y basement, maen nhw gyd pobl sy'n streamio online, maen nhw whole load o bethau. Maen nhw hefyd cameo nes ymlaen sydd yn just yn fatha pa welisio nath ymhenni just ffrwydro. Mewn ffordd dda. Na. Dwi'n mynd i Ti eisiau just mynd spoilers, cos fel... Na, paid spoilers, dwi eisiau gweld fo. Dwi'n mynd i symud i Ei weld o. ddeud hyn, maen nhw'n cymeryd mantais o'r studio maen nhw'n wan yn neud y ffilm ar gyfar. They break out into the... I don't know. Okay, no, ni ddim mewn ffordd. Na, dwi'n mynd i feddwl amdano. Dwi'n mynd i Neu feddwl adal o'n amdano. fanna, ond wirioneddol nes i just fatha fatha o beth. Mae o'n uffernol o fatha ysgafn. Nawn ni gynnud hwnna. Oedd o bod i ddod allan reit ar ddechrau blwyddyn dwytha doedd? Mae o'n tongue-in-cheek, mae o'n candy floss o ffilm. I love it. Mae'n elfyn a tifn yno fo, dyn nhw'n mynd y rydifn i fewn iddo fo, ond mae'n just hwyldio. Neis, gymwn i hwnna. Gymwn i hwnna. Na, ga i just adio, gan fod Bryn di deud Taika Waititi, dwi'n mynd cofio os nes i ddeud o yn un o'r sioia dwytha, ond nes i wylio Boy. Dwi'n siŵr na i ffilm gyntaf o ddo. A mae wir werth gwylio hwnna. Mae o mor dda. Hwnna oedd apparently ffilm ddari mynd ymlaen iddo fo cael rôl yn Green Lantern. O'n i'n gwybod bod o'n Green Lantern. Da ni angen neud hwnna. Dwi'n eisiau gweld Green Lantern. Jesus, os rhaid i mi. Oh, what? Na, so... Ryan Reynolds. Desperate, yeah. A hwnna ddyn y peth Ali Plum yn neud cyfweliad efo Ryan Reynolds yn deud oedd o yn y contract bod o ddain chi ddim yn cael bod yn mewn scenes efo'ch gilydd oherwydd Green Lantern, a Ryan Reynolds mynd yeah, definitely. Hold on, dwi'n gwachod ar rwan. Mae fel Richard Ayoade bach. Oh god, mae o'n very much Richard Ayoade. Mae gen fo yr gwallt masif, mae gen fo y spectacles, mae o'n neud llais geeky. Yn Green Lantern? Yn Green Lantern, dwi'n gwachod ar rwan as we speak. God, mae Ryan Reynolds yn edrych yn ifanc yn hwnna. Bloody hell. A dwi'n hwnna ddyn o'r ffilms gyntaf iddo fo neud efo Blake Lively, sef mynd ymlaen i fod yn ei wraig o. Chos i'n cofio o Ryan Reynolds arfer yn mynd allan efo Scarlett Johansson. I did not know that. Ac un o'r jokes oedd pan ar i'r ddain yn nhw gwahanu, un o'r jokes ar Saturday Night Live oedd fatha, it's a shame because they're the only two people attractive enough to date each other. Digon te. A beth sy'n hyd oed mwy wirion wedyn ydy, mae Scarlett Johansson wedi prodi ac wedi cael plentyn efo Colin Jost, sef un o'r fatha'r hosts o'r Weekend Update ar Saturday Night Live. Dwi cedi felly bod fi'n gwybod beidio. Ydy o fel yn edrych fel generic white guy American attractive person? There we go. Well, sôn am generic white guy American attractive people, mae'n dod i ddiwedd y show. Da chi'n mynd gallu gweld ni, ond dyna sut yn un. Dwi specifically yn edrych. Os ti'n mixio ni gyd mewn box.
So am hyn yma, jyst na gen neb unrhyw news arall wan. Nope. Great. OK, pawb. Diolch yn fawr i chi am wrando. Dwi'n gwybod mae'r hydref yn dod, ond da ni'n mynd i fod yn cwtio fyny mewn siwmperi erbyn y penod nesaf. So joiwch y tywydd braf tra allech chi. Mae newid hinsawdd yn wir, felly could be bod chi gyd yn gwisgo bikinis erbyn penod mis Medi. Ond am rwan, dwi'n mynd i dweud nos da gen Iest. Nos da! Nos da gen Bryn. Nos da. Nos da gen fi. Dwi off i frwydro cyfalafiaeth ac joinio'r Extinction Rebellion. Yay! Welwn ni chi gyd yn mis Medi. Diolch yn fawr iawn i chi wrando. Ond am rwan, ta-da! Ta-da! Ta-da!